Pedorec gyda sylwebaeth Saesneg ar y botwm coch. For English language commentary during our live coverage from the Winter Fair, press the red button if you're watching on Sky Plus, Freeview or Virgin Media, and if you have a TiVo or Sky Q box, use the audio selection option. Any problems, please contact our viewers hotline. Draw ni felly at ni ar criw. Noddir y rhaglen hon gan Coleg Glyn Llifon, rhan o grŵp Llandrillo Menai. Ffair Aeaf 2021, a pheth braf ydi wedi deud hynny ynde. Heddiw ydi diwrnod y pencampwriaetha ym mhob cylch. Ac ar ôl y dathlu, mae nawr gwerthu. Bore da a chroeso cynnes iawn i chi yn ôl ato ni yma ar faes y sioe. Mae'n braf iawn cael bod yma ar gyfer ail ddiwrnod y Ffair Aeaf, a mi roedd o'i yn ddiwrnod pwysig iawn yn gam ymlaen yn sicr i'r gymdeithas amaethyddol ac i ni sy'n cefnogi yn gwyliau cenedlaethol ni, oherwydd dyma'r gyntaf ynde yn ôl ers y pandemig. A da ni'n barod rwan am yr ail ddiwrnod. Dewch i ni weld sydd hwyl sydd ar y tîm. Ynghylch y gwartheg fydda i bore yma yn edrych ymlaen at y pencampwriaethau. Yr Albanwyr gath y gorau ohoni ddoi yn y dosbarthiadau, tybeda fydda nhw ar y brig pan ddawi i'r glo man yn y pencampwriaethau yn hwyrach mlaen heddi. Digon i'w drafod, digon o ddrama i ddod gan gynnwys yr arwerthiad. Felly wy'n edrych ymlaen yn fawr. Un peth mae dydd Mawrth yn golygu yn y sied defed, a hynny yw bore'r pencampwriaethau. Ers 2009, adran pwysau'r cigydd ar brydau cyfandiro'r pur sydd wedi syrenu. Ond sgwni os fyddwn ni'n torri tir newydd eleni. Ond galla'ch sicrhau chi, fe fydd yna ddigon o ddrama, dagra o lywenydd a dathlu erbyn diwedd y dydd. Ac i gyroni'r cyfan, fe fydd yr ocsiwn fawr. Felly, yr hyswch dari, mae yna ddigon o gyffro i gadw pawb ar flaenau seddau. David Oliver ydw i, ac dwi yma ar gyfer ail ddiwrnod y gystadlu yng nghylch y cyffyle. Diwrnod y cyffyle chwaraeon, y meddwl Cymreig teip cob a'r cobiau Cymreig yn symud ymlaen at y brif pencampwriaethau. Ac yma hefyd, efo'i geirw bore yma. Ia, Eiron. Ti'n iawn bore yma? Wel, maen nhw wedi gadlu ddod nôl. Mae yna geirw, mae yna leopard. Dwi'n siŵr be dwi. Wel, be fyddi di wneud heddiw yma? Diwrnod prysur iawn, o'n i wedi blino ddoe, oedd hi'n diwrnod, mi hedfano ddoe, ond heddiw, diw'r diwrnod mawr, de'r gwerthu ar prif pencampwriaethau. Felly'r moch a'r carcas fydd y prif sylw, ond dyd y gwir, dwi'n bob man. Wyt, a mae'n gyfle hefyd i wneud chydig o siopa dolyg. Os gai amser. Ie. Dolyg yn bell i ffwrdd, cofio, mae'n iawn. Wel, da ni edrych ymlaen at diwrnod prysur arall yma yn y Ffair, ac wrth gwrs, fel ddoe, mae yna sylwebaeth Saesneg ar gael hefyd. Diolch i Gareth Roberts a'i dîm. English language commentary is available by pressing the red button if you're watching on Sky, Freeview or Virgin Media. If you have a TiVo box or a Sky Q box, then look for the audio selection option. Bore da, unwaith eto. Well, yesterday was a very successful day here at the Winter Fair, and today promises to be even better with all the Supreme Championships to look forward to. And by the way, if you're having trouble accessing the English language commentary service, then phone S4C's viewers hotline. Wel, mi gawson ni dywydd delfrydol ddoe i grwydro maes y Ffair yma. Oedd hi ddim yn rhy oer, ond oedd pawb i lapio'n ddigon cynnes. Gan i wybod yn swyddogol rwan sy'n gan llir. Sut siap fydd ar y tywydd heddiw yma? Wel, rhywbeth tebyg heddi ddweud y gwir. Mae chydig mwynach bore yma yn y beth oedd i ddoi, ddim rhew o gwmpas, ond mae yn mynd i fod yn gymylog gydol y dydd fan hyn o leia. Rhywfaint o law man ar brydiau, ond mi fydd ambell gyfnod clir ond ddim fan hyn. Yn anffodus ar draws y gogledd ar dwyrain fydd rheini. Felly cymylog fydd hi'n ystod y dydd heddi, ond mae chydig o newid ar droed heno, a
achos mae gwynt y glaw am ddod, felly ffodus iawn bydd y sioe ar ben cyn hynny. Bydd. Wel, na fo, perffaith. Felly, ag wyt ti'n barod i grwydro, ti'n un sy'n mwynhau'r ffair, lle mae dy ddiddordeb di, sgwn i? Wel, mae rhaid i ddweud, dyma'r tro cyntaf i fod yn y ffair Aeaf. Fi'n dod i'r sioe fawr, ond tro cyntaf yn y ffair Aeaf yma, felly rownd ystod dyna gweld beth sy'n gwir. Ie, bwyd mae'n siŵr? Wel, rhywfaint ydy fe. Fe fi'n ofni, os brynau'n rhagio'n dolyg, fydden nhw ddim yn parad tan dolyg, mae'n ei fytan o falle. Wel, yn sicr, mae'n ddigon o gyfle i ddechrau'r siopa nadolig yn fan hyn. Mae'r cynnyrch yn fendigedig yma. Mi fyddai'n crwydro fel o'n i'n crwydro ddoe, gan ddechrau efo'r bloda, dwi ar y ffordd felly i neuadd Clwyd Morgannwg, ond da ni'n mynd draw rwan i gylch y gwartheg. Wel, mae'n fore bach fan hyn ar faes y sioe yn Llanelwedd a'r ail fore wrth gwrs yma ynghylch y gwartheg a mae'r cylch yn llawn a'r gwartheg bach ifanc sydd dan ni y bore yma, y baby beef, a wi mewn cwmni da ar gyfer y dosbarth bach yma. Gwyn Edwards o Fetws Gwerfyl Goch o Fferm Pengraig. Bore da i ti, Gwyn. Mae'n fore cynnar eddi? Yndi. Dyma'r bore lle da ni fel arddangoswyr yn dod yma i edrych am rhywbeth gobeithio at rhan nesaf a gia blwyddyn nesaf. Yn union, achos o'n i eisiau gofyn i ti nawr. Fan hyn mae'r dyfodol yn dyfenw wahanol falle'r gwartheg gwelon ni ddoe. Mae rheina'n wartheg ar gyfer y tŷ nawr, ar gyfer yn platiau ni. Y dydd. A fama fydden ni yn dod i edrych am y dyfodol os ddici di. Mae o'n... Beth yw pwysigrwydd y dosbarthiadau yma te? Hwn ydy lle mae'r Albanwyr yn dod i lawr, mae'r Saeson a'r Cymru, da ni gyd yma'n edrych am be fedrwn ni gael ar gyfer y tymor ha nesa a gia nesa. Ie, mae yna ddosbarth cryf iawn fan hyn nawr. Mae yna bedair heffer croesfryd o'n blaenau ni. Ac i ni'n dechrau efo'r pwysau bach ysgaf nawr peth cyntaf bore yma'n di ni. Ni'n sôn am wartheg o dan 425 kilo. Yndi, fydd y dosbarthiadau heddiw yn dod i fewn yn ôl i pwysau. Maen nhw'n cychwyn efo'r ysgafna bosib a wedyn da ni'n mynd yn drymach ac yn drymach nes da ni wedi dod i 425 kilo. A'r beirniad y bore yma ydy Mr David Brwt, neu Dai Brwt. Dai. Gŵr profiadol yw Dai. Wel, ti'n gwybod be ynddo? Fi'n abod Dai ers just i 20 mlynedd o siŵr o fod. Dyn profiadol iawn am magu nhw. A mae o'n un o'r boes sydd wedi gwerthu a wedi magu y goreuon da ni wedi weld. Ond dwi wedi weld o'n berniadu tan wan. Wel. Na. A mae e wedi cael y fraint eleni. Yndi, ac yn heiddiannol iawn y fyd. Ti'n gwybod, mae be mae Dai wedi fagu, wedi gynhyrchu a wedi werthu, wedi dod yn ei blaen a wedi gwneud, ia. Mae be mae wedi fagu, mae'n siŵr o fod wedi ennill yr hag ia a bob dim. Ond dwi rioed i gweld Dai yn berniadu. O, mae fe weld wrth i fodd ac yn gwneud ei waith yn arbennig y bore yma'n mynd o'i chwmpas sy'n cael ei ddwylo ar... Mae'n cael ei ddwylo ar y gwertheg. Mynd o'i ni'r llall, nôl a flan. A wi eisiau gofyn i ti nawr, Gwyn, i chi yma nawr eleni ar ôl 2 flynedd o golli'r ffair a'r sioe fawr, wrth gwrs, i chi nôl yn arddangos. Mae'r gwartheg yn edrych ar ei gorau fo chi'n waith eto. I chi wedi cael tymor llwyddiannus, ddisoch chi'n agos iawn ati yn y ffair Aeaf Lloegr, yn ennill y gil wobr yn fyny. Pa mor braf yw i fod nôl yn cystadlu ac yn dangos eto? I ni fel arddangoswyr, mae hwn yn rhan mawr o'r calendar. Mae o'n, ti'n gwybod, mae o'n rhan cymdeithasol, mae o'n rhywbeth ydyn ni... Wyt ti'n byw iddo fo mwy neu lai? Ti'n gwybod, adre mae'r busnes, adre da ni'n trio gwneud bywoliaeth, ond mae'r ochr gymdeithasol o hwn yn bwysicach na dim. Ac ni'n mynd pris awn. A gweld hen ffrindiau, neu ffrindiau newydd. Fatha ti, ne? A mae rhaid i ni sôn am y llwyddiant gysoch chi nôl yn 2018 fan hyn efo Ai Candy. Ai Candy, do. Na beth oedd blwyddyn a llwyddiant anhygoel i chi fel teulu. Moment fyddwch chi'n gofio am beth? Am beth. Ti'n gwybod, wyt ti'n breuddwydio am yr eiliadau a'r munudau yna. A pe mae o'n digwydd, os e'n pris arno fo, os e'n gwerth,
just... Wyt ti... Yn un fwynhau o, a mae o'n y co, a bydd o'n y co am byth. Yn union. A dyna yw gobeith y pedwar o'n blaenau ni fan hyn nawr i ennill garden goch fan hyn yn y ffair Aeaf eleni. Mae dau brwt y beirniad wedi i gweld nhw'n cerdded unwaith eto. Ac yn wahanol falle i'r gwartheg ddoi, mae'r ffordd mae rhain yn symud yn fwy pwysig na be welon ni ddoi, achos fel wedon ni'n gynharach, rhain yw'r dyfodol, mae angen i nhw fod yn iawn ar eu trad, mae angen nhw gario'r cig yn gywir. Mi fydd y beirniad yn chwilio am beth ychydig bach yn wahanol i'r hyn oedd y beirniad ddoi yn chwilio am. Bydd, ddoi oedd o am y cig. Heddiw mae o am y steil, mae o am y dyfodol. A dyna ni, y garden goch, y beirniad dau brwt wedi penderfynu bod y garden goch yn aros yn lleol fan hyn i ni ar waith y sioe, yn aros yn Llanelwedd. Ac yn mynd i'r teulu Jones a'i anner fach Pepsi. Pam hon te, beth sy'n mor arbennig am hon yn dyfar di te Gwyn? Mae mor gywir, mae'n llydan, mae'n gywir, mae'n cerdded yn eis, mae lot o steil yn ni. Pen bach pert y boi, yn oes, pen pert iawn, mae'n dal sylw ti'n syth yn dwi. Yni. Mae'n siarp yn y cylch. Ac dwi wedi bod neithiwr yn edrych hon, a oedd hi'n un o ffefrynnau. Nawr te. Wrach a fydd hi ddim yn bell yn y diwedd un. Gawn ni weld. Gawn ni weld yn wir yn y man. Wel, am y tro, diolch o'r iawn i ti Gwyn, gawn ni sgwrs nes ymlaen. Lot fwy o gystadlu i ddod. Well, Rob Jones o Llanelwedd, first class of the day, and you've had the red card. Yes, a very good start to the day. Yeah, llongyfarchiadau, congratulations. What a wonderful heifer you've got there. Yeah, she's a sweet little heifer, quite young, but a very correct little heifer then. And how old is she now? She's coming up to 8 months. 8, she's weighing well, isn't she? She's coming on well. She is. And it's nice to have a local winner here in Bill this morning. Yeah. I think if we had to travel half an hour to get here, we probably wouldn't attend. We're very privileged to be living so locally. And it's nice to have the winter fair back, isn't it? Oh, fantastic. It's a real buzz for everybody, and a great camaraderie between, friends and exhibitors. Absolutely. That's what it's all about. Absolutely, it is. Well, llongyfarchiadau, congratulations. Cracking little heifer. Lovely. Thank you very much. Diolch yn fawr. Noddir y rhaglen hon gan Coleg Glyn Llifon, rhan o grŵp Sant Drillo Menai.
Noddir y rhaglen hon gan Coleg Glyn Llifon, rhan o grŵp Llandrillo Menai. Dyma ni gyfeillion penllanw'r cystadlu fan hyn ynghylch y defed yn Ffair Eag 2021, y pencampwriaethau. Ac yn cychwyn y cyfan oll i ni y bore yma, mae adran y brydau mynydd Cymreig. Ac yma, un goleion i trwy'r cystadlu, mae ffarmwr sydd wedi aros yn driw i'r adran yma ar hyd i oes, Cerwyn Davies, Ffair Capel, Mynachlog Ddu. Croeso ato ni, Cerwyn. Diolch yn fawr, Meinir, a diolch am y croeso. Wel, chi wedi bod yn driw i'r bryd y mynydd Cymreig yma erioed. Be sy'n mor arbennig am y ddafad fynydd Cymreig? Wel, y ffaith symbol yw, mae bryd anifeiliad wedi'i glimagu i addasu at yr ardal ma nhw. Wel, mae'r dyfedd mynydd Cymreig a tir uchel, a mae lot o dir uchel yng Nghymru, a na i prif pwynt nhw, mae nhw'n ddefau caled yn cynhyrchu ar dir ansawdd ddim ar y gorau. Chi'n iawn, maen nhw'n bwyta bwyd o ansawdd isel, ond yn cynhyrchu bwyd o ansawdd arbennig o dda i ni i fwyta. Mae rhai sylweddoli, prif swyddogaeth y ddafad fynydd Cymreig yw'r geneteg, achos ych chi'n cael ei croesi ddi, a chi'n symud y croesiadau lawr gwlad, a maen nhw'n defyd bennig amp wedyn, fel y defyd mil, y defyd hanner bryd ac yn y blaen. Maen nhw yn ddylanwadol iawn yn ein diadelloedd ni. A mae'r rhinwedd y ddafad fynydd hefyd yn arbennig, yn dweud, y glist fach, a wedyn y gynffon hir i fod yn gysgod i'r gader yn y geia ag ati. Maen nhw'n rhinweddau pwysig iawn. Mae'r hynna'n bethau pwysig yn y bryd i hunan, ond caledwch sy'n bwysig pan bod chi ar dir o'n sawdd gwal a lle mae'r hinsawdd yn angharedig ar adegau. A'r gair mowr wrth gwrs ar hyn o bryd yw'r amgylchedd a'r alluriadau carbon, nwyon tŷ gwydr ag ati, a mae'r ddafad fynydd, mae'n iach yn dweud, mae wedi cael ei magu yn rhad iawn, heb ormod o ddwysfwyd ag ati, a mae rhaid i ni ymfalchio, mae cigoen o Gymru, mae wedi cael ei gynhyrchu mewn modd sy'n effeithlon iawn ac yn dda i'r amgylchedd. Byddwn ni'n cyntaf gyfaddau yw'r bryd hyn o ran carcas, yn mynd gysadlu a'ch beltex, a'ch charolais chi, a'ch texel chi, ond falle beth sy'n un o'r rhagoriaethau mwyaf y brydiau cynenid yma yw'r blas ar y cig. Blas arbennig. A mae hwnnw'n arbennig. A wedyn, i fi nôl chybod amdano'r rôl troi carbon yma, mae hwnna wedi mynd yn air pwysig yn dweud dyddiau yma. Na'r peth pwysig ar hyn o bryd. A newid unsawdd a mae rhaid symud gyda'r galwadau yn anffodus. A mae rhaid i ni ymfalchio yn y ffaith bod ein hôl troed carbon ni 2.5 gwaith yn is na chyfartaledd byd eang. Wel, mae hwnna'n newyddion i fi, ond dwi'n ei groesawu fe. Mae fe newyddion da, yn dweud. Dangos bod ni ar y trywydd iawn a bod ni ar flaen y gad o ran... A mae rhaid ni gofio, mae'r brydau yma cynhenid, mae nhw sydd wedi cynnal cymunedau cefn gwlad mewn ardalodd hollol difreintiedig, felly o ran ansawdd tir, ond mae gymunedau wedi ffynnu yn yr ardalodd. Wel, dwi'n credu bod y beirniad nawr yn prysuro trwy waith y bore yma, a ni'n gallu gweld bod e'n gwneud rhestr fer. Ond falle gawn ni hoi fach yma ychydig nawr o gylch y defed, ac fyddwn ni nôl i weld pwy fydd y cyrraedd y bryd, Cerwyn. Iawn, edrych mlaen. Wel, da ni'n gwybod pwy sydd wedi cyrraedd y brig yn adran y bloda. Mae'r beirniadu wedi digwydd yn fan hyn ers o'i Donald Morgan, blod arbedol, Llanrhystyd. Braf dy weld i nghanol y bloda, braf bod nôl yma, dwi'n siŵr. Yndi, diolch yn fawr iawn, a mae'n hyfryd bod nôl yma. Mae'n hyfryd hefyd gweld y safon dal mor uchel, a felly bod niferoedd lawr ychydig, ond mae'r safon yn anhygoel o uchel, a mae amrywiaeth ofnadwy i bawb i weld. Wel, da ni wedi ganolbwyntio ar y gystadleuaeth yma rith ar gyfer drws eglwys, ar gyfer cyfnod y diolchgarwch. Ac mae yna bob math, beth sy'n syndod ydy'r amrywiaeth, mae gan i olwg ar rhai sydd ar y walia fan hyn rwan, mae yna amrywiaeth ryfeddol yma o meintiau a defnyddiau hefyd yn does. Oes, mae pawb wedi dehongli'n holl wahanol, fel ych chi'n gweld ar y sgrin nawr, mae'r un sydd efo ni fan hyn, mae'n hyfryd iawn, lliwiau hydrefol hyfryd, gyda'r texture bach hyfryd yna o'r sprws mewn, hoi bydd chydig bach o naws fel fyddech chi'n gweld roi'n grwysi. Mae'r blodyn hefyd, y berries yn hyfryd, a mae'r twigs yn rhoi lot o symudiad trwyddo fe, a mae'r blodyn bach coch yna hefyd, sef y skimia yn rhoi eto texture bach arall. Dwi'n hoffi'r briga fan'na, mae'n chwalu'r cylch dipyn bach, yn dydy, mae'n creu mwy o ddiddordeb o bosib. Yndi, a mae'n rhoi'n rhywbeth falle bach mwy naturiol iddo fe, ti'n bod fe? A ti'n bod, maen nhw gyd wedi creu eto'n hollol wahanol. A sôn am fod yn naturiol, ysgon ni droi as yr eith ti wedi i pharatoi. Dim Oasis? Dim Oasis, nes i creu un heb Oasis, achos mae'r Oasis nawr, maen nhw'n trio cael ni ddefnyddio
rhywbeth wahanol i Oasis, achos mae Oasis yn ddrwg i'r ymgylchedd. So nes i benderfynu defnyddio ring gwair ac wedyn rhoi glido popeth arno ac wedyn ychwanegu pethau i cael bach mwy o ddyfnder ac a bach mwy o texture a hefyd rhoi bach o cortyn trwyddo fe, jyst i rhoi rhywbeth wahanol i lincio, rhoi bach o symudiad trwy'r gosodiad i gyd. Ie. Lot o waith paratoi felly cyn dechrau gosod os ni'n dychmygu? Lot o waith paratoi, lot o waith trio cael y glid i sychu, a trial gadael hwnnw i sychu cyn symud ymlaen at yr un nesaf. A wedyn ti wedi sychu dy ffrwythau dy hun hefyd yn do? Wedi sychu ffrwythau, torri nhw i fyny, seisio nhw, rhoi nhw mewn y ffwrn a gres isiel iawn. A gadael nhw am byti awr a hanner yn araf iawn, a wedyn maen nhw'n sychu neis iawn. Mae'n naturiol iawn, a mae'r lliwiau yn hyfryd. Ond dawn ni rwan at y rei sydd wedi cyrraedd y brig yn y Ffair Aeaf. Mae yna fwy ar y waliau fan hyn tu nôl i ni. Mae hon, di hon wedi cyrraedd y brig, ond mae'n wahanol iawn, mae'n sgafnach i lliw reit debyg i dy liwiau di, a dyd y gwir? Yndi, debyg iawn, mae'r syniad yn rhywbeth tebyg yn eich, bod mae naturioldeb yma eto. Eto fel byddech chi'n cael lot o'r gwenith a'r gwair ac ati yn hon. Hefyd mae wedi grwpio lot o'r ffrwythau a'r llysiau i gyd at ei gilydd. Eto i greu llefydd o ddiddordeb yn y rhith. Falle efo hon, ychydig bach bod y bow ar y top, efo ychydig bach yn rhy dominant, yn tynnu llygad ychydig bach falle, ac yn tynnu oddi wrth y gweddill o'r gosodiad. Ac eitha anodd i gael y ffrwythau na i aros yn ei lle, mae'n gwrdd, ond dyma ni yr un sydd wedi cael y cerdyn coch, wawi. Wel, dyma ni un anhygoel llawn yn wy. Mae'n llawn o wahanol ffurf o flodau, wahanol ffurf o dail, lliwiau arbennig, ychwanegiadau o'r ffrwythau a'r llysiau wedi cael eu rhoi mewn, rhoi dyfnder. Hefyd y crisant hyfryd na yn rhoi lliw hydrefol iawn iddo fe. Ac eto mae popeth yn symud trwyddo naturiol iawn ac yn greu, wel, be mae'r teitl yn gofyn, ynddo fe, torch ar gyfer drws, hefyd mae gen ti chydig bach o'r porfeidd ac ati, ac hefyd yn cael y cil wobr yn y sioe eleni sy'n berchen i Caroline Morgan. Arferchog, ie, llongyfarchiadau mawr, mae honna yn hyfryd. A mae'n braf cael thema hefyd, achos fel arfer, y rithio ar gyfer drws nadolig da ni'n gael yn y Ffair Aeaf, de? Ydy, mae'n neis cael challenge bach wahanol yn y ti bod. Ond, ti bod, mae'n neis bod rhywun yn meddwl rhywbeth falle Cristnogol hefyd i'r ochr i gael rhywbeth hydrefol, a mae'n neis bod ni'n newid ychydig bach. A rhoi challenge bach ychwanegol i rhywun. Ac wyt ti'n gwneud dipyn o bethau, wrth gwrs, ar gyfer priodasau yn eglwysi a chapeli, felly mae'r berthynas rhwng y blodau a'r capel neu'r eglwys yn ei glos, yn dydi? Yndi, mae yn glos iawn, a ti bod dwi yn bob dydd Sul yn Aberystwyth yn neu capeli ac eglwysi Aberystwyth bob dydd Sul ac yn mwynhau i wneud hynny'n fawr iawn. Ac hefyd creu gosodiadau modern a traddodiadol. Wel, diolch i bawb sydd wedi bod wrthi yn creu, achos oedd yna le yma dydd Sul, fel yr arfer doedd pawb wrthi yn brysur, braf iawn eich gweld chi wrth eich gwaith. Gawn ni air eto nes ymlaen, Donald, yn am y tro, diolch yn fawr iawn. Da ni'n gadael y cilchoedd yma rwan ar y drysau ac yn mynd yn ôl rwan at gylch y ceffylau. Yn adran y cyffylau chwaraeon dosbarth cynta'r diwrnod fan hyn am cylch y cyffylau. Richard Evans ac Ystwyth Special K sydd o dan sylw'r beirniad. Mr Martin Robert Davies. Mae'r ebol yma'n cael ein braidd yn anodd i setlo heddiw. Yndi, mae'n diddorol gweld, ond tybio ni oedd o yma ddoe, so falle bod o jyst yn teimlo bach fwy hyderus heddiw na bi oedd o ddoe falle, a dyn mae Richard yn gwneud job da iawn o dal, ond tybio ni, mae'n da iawn bod gen o masg ar ei wyneb, bod ni'n methu darllen i wefyn. A fyddai'n dod i'n wrth o fo. Enillydd yma ddoe yn adran yr Hanfryd Cymraeg, ac ebol sy'n symud yn ysgafn ac yn dda, ond ddim falle wedi setlo. Yndi, bechod. Heddiw. Ie, bechod, achos ar y symud, mae'n awan symud yn ysgafn ac yn gywir iawn, so bechod bod o'n wedi setlo. 7-8 Piran Miss Moneypenny, dan technogaeth Mrs Hill, Brydfa Cowens. Wrth y Mairch Cowens dancing in the dark, ac allan o Piran Miss Matty. Un arall fydd yn cystadlu yma ddoe yn adran yr Hanfryd Cymraeg. Llai o maint yn fan hyn, Dorian? Yndi, mae llai o maint, ond di'r maint ddim yn bwysig.
yr type a fel ti'n dweud, yr symudiad a'r temperament sy'n hollol bwysig. So di maint y ceffil ddim yn broblem achos ac i'r hon mynd mlaen, mae maint bach yn llai na'r gweddill, ond ar y llaw arall mae yna dyfodol i'r un debyg, allu diwedd fyny, so falle poni plant fwy na ceffil i adolyn reidio, ond so, fel ti'n dweud, mae dyfodol i'n cychwyn heddiw, dwi'n. Mr Bobby Thomas, Gwylio'r Alfonso, wrth y march Almani a gallen o Penstrymfli Tati Bai. Mae dipyn o waith yn y fewn i paratoi rhaid i plethu nhw ben bore a... Mae yna lot o waith, oes, mae yna lot fwy o waith na mae bobl yn sylweddoli, oes, ond parod teg nhw gyd, maen nhw gyd i troi allan a mae dda gweld ar yr ail fore yma Ffair Haeaf, mae yna gymaint o'r cyffylau chwaraeon wedi dod ymlaen yn bosib i sio falle dyn ni gyd yn canolbwyntio falle gymaint ar y bridiau Cymraeg, ond mae'n debyg bod yna galwad. Mae yna dipyn o ddiddordeb, mae yna dipyn o gynulleidfa wedi dod yma i wylio bore yma. Bobby Thomas ac Gwylio'r Alfonso sydd yn trotian allan i'r beirniad. Mr Martin Robert Davies o Fro Morgannwg ac dyna fo'r dyn sy'n cael beirniadu'r adran yma i'r cyffylau chwaraeon yn y Ffair Aeaf. Cofiwch ymuno yn hwyl y Ffair Aeaf ar Facebook, Twitter ac Instagram S4C. Ac os nad ydych chi'n hapus i ni ddarlledu'ch sylwadau, wel, nodwch hynny, please. Mae manylion yn polisi a preifatrwydd ni ar boomcymru.co.uk ac s4c.cymru. Nôl y Maghylch y Defer, mae Paul Slater y beirniad wedi mynd trwyddyn nhw fel cath i gythrel ben bore fan hyn yn adran y Brydau Mynydd Cymreig. Cerwyn Davies, dwi'n meddwl, y torddi sydd wedi carioi. Ie, ond nhw'n bar hyfryd a y gyfrinach, dwi'n meddwl, y glaniad clos yna fe. Ie, Kevin Davies, llwyn fedrw llan y byddar Sir Gar, a dwi'n abod Kevin yn dda iawn, a fi'n gwybod beth i Kevin wrth i fodd gyda'r cynlyniad yma. Mae wedi bod yn ddosbarth ddiddorol yn y we. Chwa be, dyma o dosbarth mwyaf niferus y Ffair ddoe, o 22 o beiri yn y cylch, a Kevin yn ennill y wobr gyntaf, a nawr yn ennill pencampwriaeth y Brydau Mynydd Cymreig. Mae hwnnw bod yn fod yn adlewyrchu pobl grwydd y bryd, achos mae mwy o ddefed mynydd Cymreig i gael yn y wlad yn bryd arall. Chi yn llygad eich lle, a wedyn David Alan Williams yn ennill yr is bencampwriaeth fan hyn yn adran yr wyn Cymreig pedigree. A mae'n braf nabod rhywun sy'n ennill yn yw e, cysylltiad. O, chi'n iawn yna, ond bydd Kevin yn moyn siarad y fi. A hwnnw'n ychwanegu at y wefr. Mae Kevin yn esgus bod e'n swyl, ond dwi ddim. Gawn i weld nawr beth bydd da fe ddweud. Wel, nawr te, uchafbwynt y Ffair, Kevin. Wel, dal i de. Ainor sy'n gyd. Kevin? Menyr. Siw ma'r teimladau? O, ni'n mynd ysgol. O'n i'n chuffed a bit sfo, ond allai'n rhoi mewn i geiriau fi. O'n i'n mynd ysgol na'r safon y fan hyn y chwbl. Mae'n amazing. Gorau fi wedi gorau yn gweithio da fi eriod. So, over the moon a fi to. Beth ti'n meddwl de? Breuddwyd? Ydw yn y wir? Fan hyn. Am rhywbeth dechrau fel hobi. O'n i'n beth yn meddwl gyda ni dyn ni mlaen y ddechrau. So, chuffed. Os allan i Kevin, dyn ni'n rhoi cwtch i ti. Gain to. Llawgwerchiadau mor iawn, Kevin. Da iawn ti. Llawgwerchiadau. Croeso nôl i ddosbarth y beef ifanc, y baby beef, yr heffrod cyfandirol sydd yma. Peth cyntaf bore yma, yr ail ddosbarth o'n blaen ni, heffrod dros 300 kilo. A Gwyn Edwards o Betws Gwerfyl Goch. Mae dau brwt y beirniad wedi tynnu nhw fewn i'w llinell a Wendy Morgan sydd yn y safle cyntaf ar hyn o bryd. Mae'n enwau mawr yn y dosbarth yma nawr yn does? O, mae'r enwau mawr sydd yn cynhyrchu ac yn magu ac yn gwerthu, a maen nhw fel arfer yn gwerthu am brisiau mawr a yn heiddiannol iawn.
Mae gen ti Wendy, mae ma'n y safon gyntaf, wedyn mae Papo, efo Laura, ar y rhys o dy wedyn. Dylan. Ie, Dylan o lan y bydder, Dylan Davies. Wedyn yn dod i fewn, a mae Dylan yn enw weddol newydd i'r gêm, i'r gamp. Ydy, ac yn gwneud yn dda. Ia, mae'r fo a'r teulu maen nhw'n gwneud, maen nhw wedi dod i fewn ac yn llwyddiannus. Ydy, mae fe a'i wraig Elen a'r plant a'r teulu. Maen nhw wedi ymroi i'r gamp, maen nhw wedi dal ar byg. Ydy, maen nhw wedi dal ar byg. A dyna ni, y penderfyniad wedi wneud. A da i di wneud o. Wendy wedi mynd ar garden goch. Pam yr heffer fach yma felly? Beth sy'n mor arbennig am hon yn dy farn di, te Gwyn? Mae mor gywir, mae'n... Mae yna bwer yna, yn does? Mae yna led yna. Y lled, y pwer, steil. Yndi, a dau brwt fel oedden ni'n deud gynt, dyn profiadol iawn. Fe dau yn gwybod be mae'n edrych am. Ydy, mae'n cadw gwartheg croesfryd, limousin a glas Brydeinig yn cynhyrchu stoc o safon yn dweud. Yn gwybod yn iawn beth sydd angen. Byswn i'n feddwl bod hon un o'r blynyddoedd cyntaf rioed i dau brwt ddim bod yn arddangos ei hun, ac llawn heiddiannol iddo fo gael yr anrhydedd o feirniadu. Arbennig iawn. Wel, edrychwn ni mlaen feti at y dosbarthiadau nesaf. Bydd ger yn bron i fan hyn ynghylch y gwartheg lot mwy o gystadlu i ddod, felly peidiwch mynd rhy bell. Wel, Wendy, yn gyntaf, llongyfarchiadau mor iawn i ti. Yn wyneb cyfarwydd ynghylch y gwartheg, a wedi cael cardau goch ma Lenny to. Diolch yn fawr iawn. Oedd hi bach yn nyrfus, oedd hi ar gwylio'r lein yn gyntaf hi oedd y trwma, oedd hi gwylio'r lein sy'n creadur cos aros yn llon iddyn. Weithio mae wedi cael un lap nawr, so erbyn tro nesaf bydd ni'n well. A beth yw hanes yr aner fach yma? Mae yna chydig bach o las Prydeinig yn dioes? Os, mae allan o fiwch pur glas Prydeinig a tarw limousin yn hynny. Mae werth i'w gweld. Mae'n led arbennig yn dioes? Mae'r led aruthiol yn dio, sy'n apus iawn o'n ni. Wel, be nesaf nawr i ti? Be nesaf? Wel, mae bwstach dwi'n ddod i'n barod nawr wedyn. Lot o waith o fladu eri to, Wendy fa. Dim llon i ddyn. Ei, llongyfarchiadau mor iawn i ti, a pob hwyl efo'r bustach. Diolch, Wendy. Noddir y rhaglen hon gan Coleg Glyn Llifon, rhan o grŵp Llandrillo Menai.
Noddir y rhaglen hon gan Coleg Glyn Llifon, rhan o grŵp Llandrillo Menai. Mae'r Ffair Aeaf fel rhyw ffenest siop anferthol i Amaeth Cymru, dweud y gwir. Does ar un ffenest siop well na'r niad garcas. A dyn sy'n gwybod y cyfan am hyrwyddo i gynnyrch ydy John Richards o Hybu Ci Cymru. Bore da, John? Bore da. Mae'n prysuro ma'n gynnar bore yma, mae'n afwrlwm heddiw, yn does? Os, mae'n dornod gyda lot o excitement heddi, amser mae'r seli yn dechrau dy fe, maen nhw'n gwerthu'r cig, a maen nhw hefyd i gwerthu ar anifiled, ych chi wastad yn gael y bwrlwm na, amser mae hynny'n digwydd. A sel gynta'r dydd fydd y carcasses yma, a mae hon, wel, o Hybu Ci Cymru, dyma be di Hybu Ci Cymru ar ei orau, John? Odi, chybod, mae wastad yn bleser i dod yma i'r neuad carcas, a chi gweld y carcasau sy'n flannu, chi gallu gweld beth i ni fel cenedl yn gallu cynnyrchu ar safon sydd yma. Odi, mae'n bleser i cerdded trwyddo'r carcas yma. A'r amrywiaeth yma, ochr yma wan o'n blaenau, neu mae gennym ni'r bridiau cyngenid, rwy'n chydig yn llai, falle traddodiadol. Odi, chi gyda'r pwysau ysgafn fan hyn, a chi gallu gweld, bod nhw'n pwyso tipyn yn llai na beth yw'r pencampwr, chi hefyd gallu gweld, mae yna safon uchel yn y clas yma eto, a fan hyn chi gyda'r pencampwr o ran y clas yma, torddi sydd wedi dod o Mr Kevin Davies, a ydych chi gallu gweld o hwnni, na be mae hwn yn dangos, bod cwsmeriaid gyda ni am ganol carcasau, a na beth sy'n bwysig yw deall pwy carcasau sydd ei fod i pwy farchnadau. Ie, yn hollol, achos maen nhw'n berniadau yn wahanol i fynd, achos mae'n amlwg o edrych ar siap hwnna, bod o ddim gymaint o greadur falle, ynddo? Na, dyw'r confirmation, y cydffurfiad dim mor gryf, fel byddwch chi'n disgwyl gyda bryd cynedig, enwedig yn y clas pwysau ysgafn yma, ond ydych chi hefyd yn gallu gweld mae'r ansawdd yn ni, a byddwch chi gobeithio wedyn ni bod y cwsmer yn gallu gael yr ansawdd bita na wrth bita'r carcas. Ie, yn hollol, ac o'n i mlaen chydig o'n hyn, mae yna garden goch arall, dwi'n mynd siŵr Beltex, da ni ar y bridiau cyfandirol erbyn hyn. Odi, wedi dod y Mr Davies a'i fab, a chi gallu gweld nhw ar y carcas yma, carcas tipyn bach yn drwmach, rhyw 3 kilogram yn drwmach, ond ydych chi'n dechrau gallu gweld beth yw cydffurfiad amser chi'n mynd mewn i'r bridiau continental yma, mae Beltex Cross, a chi gallu gweld nôl ble mae'r cyhyrau, pwy mor gryf yw'r carcas yma eto. A mae'n dangos mae'r ffasiwn yn newid, achos mae wedi mynd o'r Texel, falle fod y Beltex yn dechrau dangos y ffordd fwy yn ddiweddar, falle? Wel, yn wedig yn cystadleuaeth ffordd hyn, ydych chi yn gallu gweld o'r y cardiau, mae yna lot o Beltex yn y carcasau sydd wedi cael ei dangos yma. A chybod, mae pob bryd gyda'i cryfderau, dyn ni'n gwybod fel Beltex, mae fe'n anifel sydd gyda cydffurfiad cryf, a chi gallu gweld hynny yn y carcasu sy'n o flannu. Ie, a dwi'n gweld hwn ymlaen at hwn, achos hwn ydy'r crem de la crem na ffordd y prif bencampwr, a mae hwnna'n garcas a hanner, yn dydi? Wel, chi ddim yn gyffordd sefyll nôl a edrych arno fe i weld y siap sy'n arno fe. Chi gallu gweld y cydffurfiad, a mae rhai cofio, yn y dosbarth yma, y beiriad bwtsiwr o gogledd o dde, a dyma'r fath o garcas bydde fe'n edrych amdana, a dyna pam mae wedi rhoi yn yr dosbarth yma. A oen Beltex, di lladd allan yn 25.1, be fysa'r pwysau hwnna'n fyw, ti'n meddwl? Mae hwn wedi lladd mas spel bach dros ei hanner, a chybod, i fyna, i'r farchnad masnachol, bydden ni gweud bod y bach yn drwm yn hunan, ond fel bwtsiwr, bydden ni hefyd yn gallu gweld, chi'n mynd i gael tipyn o gig oddi ar y carcas yma, a dych chi hefyd mynd i gallu gael cig yn y cosa hefyd yn y lwyn, a chi gallu gweld nôl y sgwyddau, mae sgwyddau cryf yna'n hefyd. So gyda bwtsiwr yn gallu dod mewn a'i dorri lan, chi'n mynd i gael y cig yna i gwerthu'r cwsmer. A mi fydd hwnna'r werth nes ymlaen heddiw, os fi'n cofio'n iawn, rhyw 2,000 nath y carcas buddigol tro diwetha. Mae'r carcasu yn y sefyllfa yma wastad yn mynd yn pris grif iawn, a bydd yn diddorol iawn gweld beth bydd y pris leni to. Mae tred yr wyn wedi bod yn wych hefyd yn ddiweddar. Hwna bydd yn diddorol, mae pris wedi bod tipyn yn uwch leni na llynedd, a gyfn ni weld os mae'r carcasu yn dangos hynny leni to. I'r walet gen ti? Dim o gwbl. Reit, na i fynd gwaith. John, diolch am y sgwrs am y tro. Gwniolwg ar y parau nes ymlaen falle. Ie, dim problem o gwbl. Diolch fawr. Wel, da ni dal yng nghanol y bloda efo Donald Morgan fan hyn, y floda'r bedol. Llanrhystyd, cystadleuaeth arall y dosbarth yma, priodas wanwynol, oedd hi'n diolchgarwch gynnan, doedd yn, da ni wedi cyrraedd y Gwanwyn rwan, a'r gosodiad yma wedi cael canmoliaeth. Mae'n di, a mae'n neis cael amrywiaeth yn wedi bod y tymhorau i gyd yn dod yn fyw unwaith eto a fwynhau y tymhorau i gyd, a hefyd cael y lliwiau tymhorau yn ei lle. Wel, mae dy ti fan hyn gosodiad trosod ac lisianthus y pethau fel na mewn o fe. Falle mwy i fi yn bersonol, rhywbeth mwy fydden ni'n gweud i'r
adeg yr haf allan na beth yw enw anweinol. Reit. Achos ti bod i fi, fydden ni'n chwilo am pethau blodau gwanwyn ac ati, tulips, irises, daffodils, freesias ac ati, ti bod. Ond eto mae'n gosodiad hyfryd a mae'n hantaid hyfryd fydde briodferch yn cario. Gad i ni gael golwg ta ar rhai sydd wedi dod i'r brig allan yn fanna yn drydydd yma gosodiad neu hand tai Mary Olsen o Ferthyr yn fan hyn sydd yn osodiad eitha mawr yna, ynddi? Yndi, mae'n gosodiad mawr. Mae gen ti lot o symudiad yn hwn, lot o amrywiaeth o flodau. Eto, personol, fydden ni yn hoffi gweld fwy o flodau anwynol. Ond eto, mae'n gosodiad hyfryd iawn. Y defnydd dawr medolina stick, sef y twyl sy'n mynd o gwmpas y gosodiad yma, i cael bach o rhythm mewn i'r gosodiad, neu mewn i'r handtaid. Ond falle bod yna ychydig bach ormod, falle, ac yn tynnu ffwr oddi wrth y blodau sy'n yn y gosodiad. A wedyn yn yr ail safle, Mary Gitos o Bywys sy'n gyfrifol am hwn. Eto, gosodiad, neu handtaid hyfryd iawn. Eto, mae gen ti chydig bach o'r tulips fan hyn, so mae gen ti chydig bach o'r gwanwyn yn dod mewn. Mae hefyd yn hon, mae hydrangeas, ti bod, falle bod hydrangeas wedi cael ei sychu ac eto cael ei ychwanegu i gan y lliw mae moyn y porffordd y briodferch neu porffordd y ferch sy'n, ti bod, bridesmaid, neu'r ferch bach. Eto mae ymrywiaeth da o flodau yn hon hefyd, ond eto tisw fawr iawn, ychydig bach falle, ti bod, mae'n rhaid feddwl, mae'n rhaid trwy'n gario fe. Oes, ydy ffasiwn, mae'r un sy'n fuddigol yn fwy yn ysgafnach, yn dod i deinti falle fydda ti'n dweud? Ydy, mae mwy petit yn yw e, ti bod petit falle yw'r gair. Eto mae gen ti chydig bach o'r freesias yn hwn, mae gen ti'r orchids yn yma, ond beth sy'n hyfryd yn hwn, maen nhw wedi creu fel calon, fel fframin o dano, i ddod trwyddo a cael chydig bach o'r symudiad yn mynd trwyddo fe i gyd. Eto falle, ti bod, personol, fydden ni'n moyn gweld chydig bach mwy o flodau wanwynol yna fe. Ie, Jane Thomas Sir Benfro sydd... Ond llongyfarchiadau iddi. Ie, llongyfarchiadau mawr iddi hi. Ond mae Donald hefyd wedi cael canmoliaeth, a dyma oedd dymgais di ar gyfer yr handtai. Sydd yn neis iawn ysgweddydd. Diolch yn fawr iawn, ia. Nes i feddwl, reit, blodau gwanwyn. Cennin Pedr, sgwrs dim y Cennin Pedr fe ni wedi hoffi gael, achos dim ond nhw allan, ond eto cael y Cennin Pedr mewn. Y peonies sy'n hyfryd iawn, arogl bach hyfryd, trwy blodyn mwy o ddyfnder mewn i gosodiad. Hefyd y tulips yn dod mas ar lliw pinc y gwanwyn ac yn mynd hyfryd ar lliwiau eraill. A hefyd beth dwi wedi gwneud yw ychwanegu chydig bach o bulbs hyacinth mewn i hwn, i cael texture bach arall mewn ac hefyd cael bach o ddiddordeb mewn i gosodiad. A mae'n deud y gwanwyn yn hynny o beth hefyd, yn dyddio. Falch bod ti wedi gweud hynny, Nia. Dwi'n hollol gytun. Dyma gwanwyn a dyma handtaid y gwanwyn. Mae'n gythral y bloda'n digwydd yn fan hyn. Mae wedi bod yn hyfryd gael sgwrs efo ti eto, Donald. Diolch o galon. Croeso. Reit, y geffylas i gael yn sylw ni nesaf. Dyma ni yn dod tuag at diwedd y cystadlu yn dosbarth cyntaf ceffylau chwaraeon i'r cywion. Ac y beirniad Mr Martin Robert Davies o Bro Morgannwg sy'n cael y fraint o dyfarnu neu beirniadu'r adran yma a Dorian Lloyd, brydfa perthog sydd yn cadw cwmni i fi fan hyn. Ar hyn o bryd, Dorian, Blue 2 sydd ar y brig ac ceffyl efo gwaed unigryw. Yndi, mae'n dda gweld ceffyl mor ifanc allan o'r march i fod yn berthynos. Mae'n anffodus, dim march ddim efo ni ddim rhagor, a mae rhai bod hwn yn un o'r ei ola fydd. So, mae yn waid gythrydig o dda i fod yn onest. Dyma nhw yn cael ei anfon allan. Unwaith eto, falle fydd yna ryw newid yn y gosodiadau. Gewn ni weld. Ond y beirniad yn cael cyfle i edrych arno nhw unwaith eto. Ac dyma nhw bob un yn cael ei anfon allan. Y beirniad yn gwylio nhw'n cerdded. Dwi'n credu bod cerdded yn holl bwysig iddo fo. Mae'n edrych yn o fanwl ar yn o wan, dydy o. So, pwy sydd yn mynd â hi?
Wel, mae yna newid yr ail wedi dod fyny yn gynta. Zara Owen. Mae Zara'n hapus wan. Zara Owen, Dolas Showgirl. Yn dod i'r brig yma yn y Ffair Aeaf. Wedi tynnu fewn yn ail, mae Booth Night Fever yn berchnogaeth Miss Hannah Bertorelli. A'r gyntaf wedi symud lawr i'r drydydd safle, Blue 2. Wel, mae'r rhosglymau yn ei ffordd o'r swyddfa tuag at cylch a stiwardiaid a'r beiriad yn camu allan. Mae'r noddwyr yma hefyd, mae'n debyg. We're delighted to welcome the sponsors of the horse section. Sport horse section is Cathy and Peter Mawrth. Croeso I chi. Wel, mae rhyw trafod, mae'r beinig ar y noddwyr cyflwyno'r rhosglymau ar riban goch. O wobr gynta yn mynd i Margaret Jones o'r Trallwng. Second, 792. Dolas Showgirl yw'r enillydd. Zara Owen yn cynhyrchu. Ac llongyfechiadau mawr i Dolas Showgirl a Margaret Jones. Dyma ni yr enillydd yn y dosbarth cyntaf dydd yma yn y Ffair Aeaf. Zara, it was a nice win. Second, moved up to first. Yeah, no, lovely. Yeah, really nice. It's first time out for it, so delighted. And you've had a bit of success showing for Margaret, haven't you, in the past? Yeah, we've had a great time. I used to ride the mare it was out of. We had great fun with her, so it's lovely now when stock's coming on. Well, I can see Margaret over there with her iPad filming a lot. Yeah, she's delighted. She thinks the world of it. Well, breakfast is on her, I hope. I hope so. No, congratulations, Diane. Thank you very much. Thank you. Enillydd i'r dosbarth cywion yn adran y cyffyle chwaraeon. Y bechnogaeth Margaret Jones Dolas. Dolas Showgirl. Yn cael ei arddangos gen Zara Owen. Noddir y rhaglen hon gan Coleg Glyn Llifon, rhan o grŵp Llandrillo Menai.
Noddir y rhaglen hon gan Coleg Glyndllifon, rhan o grŵp Llandrillo Menai. Mae'r cyffro'n parhau fan hyn ynghylch y defed. Roeddwn ni symud ymlaen nawr at bencampwriaeth adran y brydau cyfandirol Pyr. Nawr, dyma chi adran bwysig iawn oherwydd mae prif bencampwriaeth y Ffair wedi mynd i'r adran yma 4 allan o'r 6 mlynedd ddiwethaf. Cerwyn Davies, chi'n meddwl bod falle prif bencampwr y Ffair yn y cylch ar hyn o bryd? Os i gweld nhw, byddai'n mynd syni dim falle bod traddodiad mynd i barhau heddi. Edrychwch ar y peiri sydd yn blaenau nhw. Mae'n bleser i gweld nhw, nhw. Maen nhw wedi cael eu trimio'n gelfydd iawn yn dyn nhw. Maen nhw fel pin mewn papur. Mae un beth i chi gael y bryd, ond mae rhaid chi gael hwsmona da i gael nhw edrych fel hyn, ond os e. A llongo fe chedau mawr i bob un sydd wedi dod i'r cylch. Mor bell a hyn yn y fe. Ydy glei. Ni'n gweld Adrian Windsor gyda'r texel o Hendi Gwyn ar Daf. A wedyn mae dyn ni'r teulu'r Halls y 2 bar. Mae dyn nhw'r par y Dutch texel sydd yn blaen ni nawr. A wedyn mae gyda nhw'r Beltex yn hwyrach mlaen yn y llinell. A wedyn gyda'r texel glas, ni'n gweld bachgen ifanc Chris Davies, Cai Betran, Aberhonddu. Mae rai fi wedi am y texel glas, mae'n ychwanegu rhyw liw i'r digwyddiad yn yw e. Ydy wedi, ac yn disgleirio wedyn. Odi. Gyda bach o glitter yn wedi cael ei roi arnyn nhw, dwi'n meddwl. Odi. As o'n i'n edrych ar hyd y cylch ar hyn o bryd, mae'r ieuenctid yn amlwg iawn yn dyn nhw. Odi. A braf i'w gweld nhw. Y beth sy'n sefyll mas yw bod wyn mae i gyd yn llawn cig hwnnw nhw. Ar diwedd y dydd, na beth mae'r y bwtsiwr eisiau pan bod fe'n gwerthu'r cig, bod cig bwytadwy ac yn llawn maith o'r anifiliad yma. Achos mae yna dipyn o faith mewn cig coch o ansaw da, yn dos e? Mae rhaid i fi gyfaddu. A dwi'n credu, o'r holl beth yn y gyddo sydd bod yn y wasg amdano cig ac ati, fi'n credu os mae pawb yn bwyta'n lleol, bydde pethau'n well yn bydde fe. Na'r gyfrinach, mae'r olwyn yn troi, achos blynydde nôl oedd y gwasanaeth i gyd yn lleol, a the'n falle yn fwy eang, ond mae dynion dechrau sylweddoli o bwysigrwydd o gefnogi'n lleol. Fel bod ddim cryduriad i goffod mynd yn bell a dyn ôl, bod nhw'n ei ardal, yn gwasanaethu i ardal lle maen nhw wedi cael ei magu. Wel, dwi'n siŵr bod bwyta cig lleol yn well na bwyta cig sydd wedi cael i glido o ben draw'r byd i gyrraedd y plat. A beth pwysig, unrhyw fath o ddeiet, mae'n ddeiet gytbwys yn y fe. Dim byd a fi'n erbyn llyseilwyr neu vegans, ond y ffaith yw, os yw bobl eisiau deiet sy'n llawn o wahaniaeth bwyd, wel, pob dymuniad da iddyn nhw wedi i. Pawb i fwyta be maen nhw am, ond cadw'r amrwyeth yn dyfa. Iawn, ni'n gweld Paul Slater fan hyn nawr, y beirniad. A nawr mae Paul yn wyneb cyfarwydd yn ein cylchoedd ar ddangos a gwerthu. Mae'n gwerthu rhyw 650 o harddod bob blwyddyn a mae'n cynnal rhyw sêl arbennig i hunan. A fe'n fridiwr o fri. Odi, ond dwi'n gweld mae yna waith caled gyda'r beirniad yn y gystadleuaeth arbennig yma. A chi'n gweld nawr, mae'n torchi llewis yn dweud. A mae'n edrych yn graff iawn ar bob un yn nhw. A mae'n bwysig rhoi tylyngdod i bob un hefyd yn dweud. Odi, mae bob un yn cael sylw teilw. Nawr te, os na ffefryn dych chi'n y cylch? Chi ddim yn dawel. Sori, Beidir? Oes na ffefryn dych chi'n y cylch? O, dwi'n meddwl o ddwys nawr. Ie, ni'n meddwl bod chi wedi mynd i ryw fyd arall yna. Odi. Ofn y cwestiwn dwi'n meddwl o, dde fe? Mae ofon yn air ein ben ar y bloc, ond mae un par yn tynnu'n sylwi. Chi'n mynd i ddatgelu pa un? Da. Ond mwyn a thebyg fydd ein anghywir. Wel, gawn ni hoi fach o gylch y defed. Da ni anadl ddofn tra bod y beirniad Paul Slater yn mynd trwy adran y brydau cyfandirol Pyr. Ac fydden ni nôl i weld pwy fydd ar y brig yn hwyrach mlaen. S4C.Cymru/Ffair Aeaf ydy'r cyfeiriad holl bwysig os oes gennych chi deulu dramor sydd am fwynhau gwefr y Ffair Aeaf. Y cyfan yn cael ei wedd-arlledu yn fyw. A mae yna glipiau'r cystadlaethau yno hefyd i chi gael ei gwylio nhw pan ydych chi ffansi. Wel, mae'r cystadlu bron a dod i ben yn y dosbarth yma nawr i'r heffrod croesryd y bif ifanc a Gwyn. Dau brwt wedi wneud i benderfyniad. Le mae'r garden goch yn mynd? Mae'r garden coch wedi dod i Ynys Môn. Cemlyn Roberts a Lady Gaga. Efo heffer gywir iawn.
Ti'n gwybod oedden ni'n sôn cynt, oedd y ddain yn ni'n dweud am eisiau David Lewis yn crydan ac efo'r pwer, a mae dau wedi mynd am a ni fel ddim cweith mor crydan, ond yn gywir iawn. Falle bod e'n teimlo, falle fydde Heffer Dafydd chydig bach rhyd rhwng falle haf nesaf. Pwy a wyr wrth edrych ymlaen i'r dyfodol, ond pwy a wyr yn dyfe. Fe sy'n cael neud I benderfyniad, y dau sydd wedi cael ei dwylo arnyn nhw. A fel wedys ti, mae hon yn heffer gywir ofnadw ac yn heffer smart iawn. Mae'r lliw, dipyn bach o wyn yn ni. Chydig bach o froc arni ar ei bola. Dipyn bach o froc yn ni. Haid I fi fod yn andros o falus, achos mae gennym ni yn dod I fewn yn nes ymlaen heddiw. Yn y dosbarthiadau byth ifanc. Oes. Yn union. Felly, na, da iawn wir, llongfarchiadau I Cemlyn a'r teulu y Garden Goch yn mynd I Ynys Môn. Dato ni fan hyn nawr am sgwrs fach. Wel Cemlyn, llongfarchiadau mor iawn I ti y Garden Goch yn aros yng Nghymru ac yn mynd I Ynys Môn. Oedd hwnna'n ddosbarth cryf Cemlyn yn daid? Oedd, oedd ddosbarth anodd yna. A beth yw hanes yr anner fach yma? O, di cael ei geni ac wmai. Buwch Belgian Blue Cross Limousine a Tarw Limousine. Di ffrynu gyn y dyn yma. Gan Gwyn Edwards? Wel. Sdim rhyfedd bod e'n werthu'n y cywed ag ystiglis. Faint o wartheg sydd â chi adre I gyd Cemlyn? Ryw hanna cant gyda fi. Ac wrth dy fodd I fod nôl fan hyn yn Llanelwedd, dwi'n siŵr. Mae'n neis bod yn dal. Dyna ni golli fo. Wel, llongfarchiadau mor iawn I ti. Diolch yn iawn. Effer werth i'w gweld. Diolch. Pob hwyl I ti. Diolch Cemlyn. Diolch. Wel, dyn ni'n dal man yn Aeaf Garcas yn cadw cwmni mae John Richards o Hybu Cig Cymru. A John, heblaw am ni'n dau, dyma'r par gorau yma leni. Wel, gallech chi gweud, dyma beth yw par werth I weld. Beth sy'n bwysig o ran dosbarth yma yw un, dych chi gallu gweld y cydffurfiad a'r braster a pethau. Ond hefyd, pwy mor debyg I gilydd I nhw, a dych chi gallu gweld nôl y carden yma, mae Davies a'r fab, a dyn ni wedi clywed o nhw yn barod yn bore yma. A dyn ni gallu gweld fan hyn, maen nhw'n adar ar un lliw fe, maen nhw'n gallu gweud, maen nhw'n debyg iawn. Dim ond rhyw 0.1 o kilogram sy'n rhwng o'n pwysau hefyd. Ac yn berniadu'n wahanol falle, dim ond reidrwydd falle y carcas gorau yma, ond y rai sydd yn matcho o'r a chybod, gallech chi gael carcas, falle sy'n bach yn well, gallech chi gweud, ond wedyn ni, os nag yw'r par yn derbyn hwnnw neu'n edrych o'r un peth, mae'n mynd lawr yn y dosbarth. So, mae hwn nawr yn fwy falle o test o'r ffarmwr, a fel mae'n gallu dywys I ni'n neud siŵr bod y par yn debyg a bod nhw'n yr un peth, bod nhw'n safonol iawn. A dych chi gallu gweld fan hyn, mae'r ffarmwr yma wedi gwneud job andros o dda I ddweud y wir. Yn yr swydd diwan Hybu Cig Cymru, beth mae'n bwysig ydy bod chi'n gallu hyrwyddo hwn i'r byd, achos mae gennym ni waith neu gyfaddau y cynnyrch gorau yn y byd, yn does? O di, a na ble mae neuadd carcas yma'r gwaith sy'n gael ei wneud mor bwysig. Dyn ni gallu gweld beth yw ansawdd y cig, dyn ni gallu gweld beth sy'n gallu gael ei cynnyrchu. Wedyn ni fel Hybu Cig Cymru yn trio gweud yna y stori yna y gros y byd. Dyn ni yn man eithriadol o lwcus gallech chi gweud yn Gymru. Dyn ni gallu gweld faint o borfa sy'n cael ei tyddu, pwy mae'n naturiol yw e. Dyna beth I ni'n neud fel sefydliad yw groi y stori yna o gwmpas, fel bod y cwsmer yn deall, am sy'n nhw'n prynu cigon o Gymru, maen nhw'n prynu cigon sy'n gyda'r gorau yn y byd fe. Yn hollol, a'r ocsiwn yn nes mlaen bore yma wan, a'r prynwyr yn dod o bob man, a mi fydd rhywun yma mynd i'r gwestai a'r bwytau gorau yng Nghymru a Prydain, mae'n siŵr. Bydd, a chybod, mae hwnna'n bwysig I gofio. Dyn ni nawr fel Hybu Cig Cymru wedi gwneud gwaith, a mae'n dangos bod y cwsmer, os maen nhw'n clywed cigon o Gymru, maen nhw'n meddwl amdano ansawdd, maen nhw'n meddwl mae hwn o'r safon ucha. A chybod, yna beth I ni gallu gweld fan hyn nawr, yna beth ni wedi gweld yn ystod y 2 dydd sydd wedi bod yma yn Llanelwedd. Hollol, mae'r ocsiwn yn agos ai, fyddi yma ar gyfer yr ocsiwn? Bydda, siŵr. Byddai yma'n gwmni ti, fel ydi wedyn. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr. Cofiwch fod na sylwebaeth Saesneg efo Gareth Roberts a'r tîm. English language commentary is available by pressing the red button on Sky Plus, Freeview or Virgin Media. If you have a TiVo box or a Sky Q box, use the audio selection option. Any problems, please contact S4C's viewers hotline. Mae'r sylwebaeth Saesneg hefyd ar gael ar yn gwedd arllediad byd eang, felly cofiwch ddeud wrth bawb. Mr Martin Robert Davies, y dyn pwysig ynghylch y cyffyle y bore yma yn y Ffair Aeaf. Beirniad adran y cyffyle chwaraeon ac y dosbarth i'r ebolion neu arddull blwydd sydd dan sylw ni yn fan hyn ac yn gwylio'r dosbarthiadau I gyd efo fi mae Dorian Lloyd o Brydfa Perthog. A Dorian, mae'r
beina wedi cael cyfle i weld bob un ohonyn nhw wedi gweld nhw'n unigol a dyn ni jyst yn dod i derfyn y dosbarth. Yndyn, mae o newid cerdded lawr wan yr holl rhestr i'r un ola sydd gen fo. Ei cael jyst ail golwg manwl arno nhw gyd yn sefyll efo'i gilydd a peth da am hyn. Wyt ti'n gallu jyst falle cymaru un efo'r llall sydd jyst yn sefyll wrth i ymyl o. Yn lle gweld nhw'n unigolion o, ti'n gallu gweld nhw gyd efo'i gilydd mewn rhestr wan a dyn mae o wedi cael golau o'n fo. Wel, mae'r hat wedi diosg ac Abermennau y Lady Million yn ennill y dosbarth i'r ceffylau chwaraeon yma yn y Ffair Aeaf. A llongyfarchiadau mawr i Mrs Glenys Owen, wrth gwrs lawrydd ferch sydd yn tywys. Ac oedd ti'n gytun, Dorian, bod Abermennau Lady Million yn mynd i dilyn patrwm Welsh Doll. Ar ôl yr boles yr boles ei cyrraedd dosbarth yn y dosbarth cyntaf, pan bod hon mewn yr ail dosbarth, maen nhw'n welyd hyn y pencampur yma, nhw'n sefyll efo'i gilydd, a ti'n gallu gweld wan mewn flwyddyn amser lle fydd yr ebol, fydd hi'n debyg iawn i hon fel flwyddyn nesaf yma. Wel, dyn ni'n gytun yn fan hyn bod y beina wedi dal at teip yn adran y ceffylau chwaraeon ac yn siŵr fydd Mrs Glenys Owen yn falch iawn o ennill yma yn y Ffair Aeaf. Second is 777, a widow stud from Kendal in Cumbria with Widows Way. Wel, dyma ni enillydd y dosbarth i rai blwyddi yn adran y ceffylau chwaraeon. A Lowry, oedd ti'n cystadlu yma ddoi efo Lady Million? Oedd yn y Welsh Parspreads ddoi, be gafodd ail ddoi, so ddim bad o'n i gael y 2 diwrnod da ofnodwy. Wel, chwarae teg, ail ddoi, cynta heddiw, ac ymlaen i'r bencampwriaeth? Ie, definitely, ie. Yn sicr, ie, definitely. Ydy mam yma rhywle? Ydy, mae mam yn cw. Fe'n crio ma, siwr. Un da ni di magu di hon, mae bod rhwng bach o clod da pan maen nhw'n ennill ydy. Wel, i'n dweud chi yma bron bob blwyddyn yn cystadlu. Bob blwyddyn, sioe favourite fi a mam, so da ni'n methu fo. Wel, glad bod chi'n cael ennill heddiw. Definitely. Llongyfarchiadau mawr, a pob lwc i'r pencampwriaeth. Lyfli, diolch yn fawr. Abermennau Lady Million yn ennill y dosbarth i roi blwyddi fan hyn yn adran y ceffylau chwaraeon. Yn ail yma ddoi, yn dosbarthiadau'r Rhondda Cymreig, ond un yn well heddiw yn adran y ceffylau chwaraeon. Noddir y rhaglen hon gan Coleg Glyn Llifon, rhan o grŵp Llandrillo Menai.
Noddir y rhaglen hon gan Coleg Glyn Llifon, rhan o grŵp Llandrillo Menai. Croeso cynnes iawn yn ôl I chi I faes y Ffair Aeaf. Ie, dwi ar fy ffordd yn ôl i'r neuadd fwyd eto heddiw yma. Lle poblogaidd iawn ddoe a heddiw yn ogystal a'r trefniadau, y llwybra, lletach, pobl yn gwisgo I masgia, hynny wedi gweithio yn dda iawn. Y cynhyrchwyr yn amlwg yn falch o gael y cyfle I gyfarfod I cwsmeriad fe ac ar ddangos pob math o gynnyrch. Yn y man mi fyddai'n sgwrsio fo Elin Jones o Gaws Rhyd y Delyn. Ond nesaf, da ni'n mynd at y defaid. Nôl yma ynghylch y defed a mae'r tensiwn yn codi nawr. Ym mhencampwriaeth y brydau cyfandirol pyr, Cerwyn Davies. Mae dan dipyn o tensiwn, ond mae rhai fi wedi, I ni'n edrych yn o hyd braich, wedyn y beirniad sy'n galled I swmpo nhw fel ni'n gweud yn Sir Benfro, a mae hwnnw'n amal iawn yw'r peth allweddol o ran faint o gig sy'n y llefydd iawn. Ydy, hwnna sy'n bwysig. Yeah. Achos maen nhw'n edrych, maen nhw gyd yn edrych yn dda yma, ni gyd yn gallu beirniadu o'r tu allan. Mae'n ddigon o feirniad answyddogol, mae dwi'n siŵr. Mae pob un o'n i'n feirniad answyddogol, ond... Mae rhaid I chi I drin a'i trafod nhw I weld beth sydd dan y glana. A mae'r beirniad yn chwarae'r gêm i'r gym hwnnw, mae wedi gwneud y benderfyniad, ond eto ddim yn datgelu. Dwi'n credu bod e wedi gwneud I benderfyniad. Bydden ni'n meddwl ni. Mae'n feirniad profiadol yn dweud Paul Slater o Addington. Ie. Mae fe'n cynnyrchu rhyw 150 o hyrddo bob blwyddyn. Mae'n gwybod ni iawn beth mae'n chwilio amdano, yn dweud. Mae hwnnw dipyn o rif o hyrddo, dyn nhw e. Odi glei. A dyna ni! Teulu'r Hall o Gaer Lywelydd. Mae'n rhy oer I weid nawr, ond dwi'n meddwl bydden ni wedi tynnu'n llygad. Yna byddech chi wedi fynd am, efe? Mae'n haws I weid nawr, ond mwy na thebyg bydden ni wedi datgelu ni yn gynharach, bydden nhw ddim wedi dod i'r brig, ond mae nhw'n arbennig, ond nhw. Wel, chwarae teg nhw. Mae 6 par dyn nhw yn y pencampwriaethau yma bore yma. 6 par, sa'n credu bod hwnna wedi cael ei wneud lot o'r blaen, o diwedd. Mae'n record anhygoel. Yn enwedig yn Ffair Aeaf Cymru, mae'r safon yn eithriadol yma, a mae'n glod iddyn nhw fel dynion stoc a dynion defyd, ond pan nhw'n gallu cynhyrchu'r fath safon. Chwarae teg iddyn nhw. Arbennig glei, achos mae'n dipyn o beth, chwod. Bydd hi'n ddiddorol, pwy sy'n mynd I fynd ar gil wobr? Pwy chi'n meddwl? A dwi'n mynd I ddilyn yr ail yn y Dutch? Ie, wel, dwi ddim yn, mae'r beirniad yn craffu'n fanwl. Maen nhw wedi galw'r ail yn osbarth defed Dutch nawr, achos bod nhw wedi dewis rheini fel yr enillwyr. Ie. Ond mae fe nôl ymlaen. Mae'n llygadu rhaid tywyll. Mae'n licor a'i dyn yn dweud gyda Sarah Gibbons o Aberhonddu. A Chris Davies Cybetra yn Aberhonddu. O'n i'n gweld y swmpo nhw'n fanwl, ond falle bod fi'n gallu gweld ansawdd y cig. Chris, efe? Na, mae'n twyllo ni. Mae'n cadw ni ar flaen drad yn dweud. A cadw'r gynulleidfa. Odi glei. Mae'n gwybod beth mae'n neud. Dwi'n disgwyl ar y 2 slap yn drwy funud. Ie, a fyne. Mae'n gyffroes yn dweud. Sef I gwell. Odi, mae'n ddrama. A gan fod wedi bod yn y cylch digon hynna, mae'n gwybod sut I gael y drama yma hefyd. Dwi'n credu bod fe'n chwarae'r gynulleidfa. Mae gyda'r Hall nawr o Gaer Lywelydd I ail bar nhw yn y cylch. Ond mynd nôl mae'n neud y trein to. Chris Davies! Yey! Llawgwerchiadau mor iawn I Chris Davies, Kai Betran a Aberhonddu yn ennill yr is bencampwriaeth. Ond yr enillwyr fan hyn heddi yw Hall. Teulu'r Hall o Gaer Lywelydd. Congratulations. Thank you very much. What an amazing achievement. Yeah, we're really pleased for the Halls. And with 6 pairs as well, it's a lot of work this morning. I think you've all been busy, have you? We have, yes. How early did you get up this morning? Oh, not too early. Not that early. Plenty of time. The work had been done before? Yeah. Oh, yeah. Just some finishing touches. How was the tension in the ring? Oh, good. Good. You're sweating? Yeah, a little bit. You worked hard? Oh, yeah. And it paid off? Yeah. Congratulations. Thank you very much. Llawgwerchiadau. Mr Martin Robert Davies o Fro Morgannwg sydd yn beirniadu'r adran i'r ceffylau chwaraeon a Dorian Lloyd. Dyn ni wedi bod yn gwylio'r cyfan yn do. A dyn ni wedi job da, wedi cael dipyn o her I roi drefn yn nhw. O, yndyn, debyg, yndyn. Mae wedi cael her bore yma rhwng y ddwy ddosbarth cyntaf yma, ond mae wedi dod I ben yn ni. Mae wedi gwneud y penderfyniad mae rhaid o'n wneud, a mae gen fo 4 ceffil teilwng iawn yn y pencampwriaeth mae'n sy'n o'n blaenau ni, Wel, Dolas, Showgirl,
sydd gyda ni fan hyn. Enillydd y dosbarth i'r cywion. Perchnogaeth Margaret Jones o Trallwng. Yr ail yn yr un dosbarth. 792 Booth Night Fever. Wrth gwrs, y cynta'r ail yn deilwng ac yn gymwys i gystadlu yn y pencampwriaeth. Abermennau y Lady Million. Yr eboles blwydd yn llwyddiannus. Yn y dosbarth i'r rhai blwyddi. Ac yn ail, yn yr un dosbarth eto, mae Willow's Way Love Affair. A chwarae teg, y boles yn symud yn well yn y bencampwriaeth nag oedd hi yn y dosbarth. Wel, mae di setlo'n debyg bach fwy wan. A mae yna bach fwy o le yn y dosbarth, achos dim ond 4 sy'n mewn na wan yn lle. Sof y 10 ar 20 neu y dwsin a be bynnag oedd yma o blaen. Maen nhw'n gwybod i gwaith yn byw wan, maen nhw wedi setlo, maen nhw wedi dod i arfer ar dorf a pob beth arall. Wel, mae pob un yn cael ei dynnu fewn. Dim drefn yn fan hyn ar hyn o bryd. Jyst y beiriad yn cael cyfle i gael edrych dros nhw i gymharu nhw. Y gynta'r ail o'r naill dosbarth, a dyma'r tro cyntaf erbyn ei gallu cymharu nhw yn erbyn ei gilydd. I lawr y llinell. Da chi'n gweld yr arddangoswyr yn gweithio'n galed i trio denw sylw'r cyffylau i ddangos nhw ar ei orau. Mae gyd am gael nhw jyst yn sefyll yn iawn ar yr eiliad iawn. Yn union fe mae'r beiriad yn edrych. Mae'r pethau manwl bach wan yn edrych hollol bwysig. Ti'n trafod efo swy, i ble mae'r osglymau mynd, Orion? Wel, tybio ni, mae'r ddau yn illwr, ond sy'n ni defa bosib bod yr un blwydd o i enw. Wel, Abermennau Lady Million sydd yn mynd ar bencampwriaeth yma yn adran y cyffel y chwaraeon. Ar is-bencampwriaeth yn mynd i Margaret Jones. Dolas Showgirl. Felly bencampwriaeth yn mynd nôl i Gogledd Cymru. Ar is bencampwriaeth i Sir Drefaldwyn i'r ganolbarth. All the way from Newbro in Gwynedd. Congratulations. Llongyfarchiadau mawr i bawb ar holl cysylltiadau wedi bod yn adran eitha cyffroes yma Mhabell y Cyffylau, a llongyfarchiadau mawr i Lowri Owen a Glenys, ac wrth gwrs i Zara Owen a Margaret Jones. Lowri, doedden ti'n mynd disgwyl hyn ar y gael ti? Na, doeddwn i ddim, i fod yn onest, doeddwn i ddim, na, dwi'n andros o hapus. Y tro cyntaf chi gael pencampwriaeth yma yn y Ffair? Ie, nath i fam hi cael reserve champion, so mae di wneud y well na fam. Wel, dyna ni, llongyfarchiadau mawr, yn siŵr fydd na ddathlu wedyn heddiw. Dwi'n mynd adra, dwi'n mynd i agor y champagne, dwi'n meddwl. Llongyfarchiadau. Ar ôl dreifio adra. Pob lwc yn y bencampwriaeth nes blaen. A da iawn, chwyddiannol iawn. Diolch yn fawr iawn. Round of applause to the champion. Pencampwr yn adran y cyffylau chwaraeon. Abermennau y Lady Million yn edrych yn anhygoel yma heddiw. Y berchnogaeth Glenys Owen, wrth gwrs yn cael ei ddangos gen y ferch Lowri Owen, ac gynulleidfa yn gwerthfawrogi ac yn ddangos cymeradwyaeth pob chwarae teg i Lowri.
Ond dyma nhw'n cael eu tynnu fewn i'w llinell a y Gwyddel yn arwen heffer o Gymru, Stephen O'Kane, yn arwen un o heffrod y teulu Jones sydd yn y safle cyntaf efo Madonna yn pwyso 374 kilo. Mae hon yn heffer go arbennig, Gwyn. Mae'n heffer gywir iawn. Mae'n arddangos ei hun yn dda. Dwi'n yn siŵr am y Gwyddel sydd ar y tenyn, ond mae'r heffer ei hun yn dangos ei hun. Mae'n werth i'w gweld. A ti'n gwybod dyna pam ydyn ni yma, achos ydyn ni gyd yn cytuno, ydyn ni gyd... Ni'n pawb sy'n gwybod pe mae'r cystadlu'n dod i'r ben, mae'r cymdeithasu'n cychwyn yn aml iawn. Yn union, ond mae yna rhywbeth go arbennig am yr heffer fach. Mae'r ffordd mae'n dal i ffen yn dal dysylw di'n syth bin. Mae'n edrych ar y beirniad, mae'n chlistau ymlaen, mae'n gwneud gwaith dda, dwi'n dangos un yn y ddaw ar y teg. Ydy, a ti'n gwybod, ti'n edrych yma newan, Stephen efo'r llaw chwith i fyny yn yr awyr. Ond dwi'n gwneud gwaith da. Ond mae'r haff, di'r haff ddim yn dyn. Na, ddim yn dyn o gwbl. Na, di'r haff ddim yn dyn o gwbl. Mae just fel o ti'n dweud yn dangos ei hunan. Mae'n mwynhau ydw i, mae gynnu i ryw bresenoldeb yn y cylch yn does. Ond mae e jyst eisiau gwneud yn siŵr, mae e'n mynd nôl ymlaen, ond... Ia, mae e'n hapus, y bus bawd yn yr awyr. Y dau di gwneud i benderfyniad a mae o di mynd am yr effer goch. Wel, arbennig iawn. Madonna wedi mynd â hi felly yn y dosbarth yma i heffrod bron iawn yn 400 kilo. Arbennig iawn a llongwarchiadau i'r teulu Jones. Noddir y rhaglen hon gan Coleg Glyn Llifon, rhan o grŵp Llandrillo Menai.
Noddir y rhaglen hon gan Coleg Glyn Llifon, rhan o grŵp Llandrillo Menai. Croeso cynnes iawn yn ôl i chi gyd. Wel, mi fydd na wario yn y neuadd fwyd ma, dwi'n siŵr heddiw ma. Mae'n lle arferchog i wneud siop adolyg, siocled nadolig llawen yn fanna'n edrych yn hyfryd tynnu dŵr o'r danedd. A mae'r system wedi gweithio na'r drefn yn wahanol i'n cadw ni yn saff, system un ffordd. A mae'r stondinwyr i gyd wedi croesawu hynny oherwydd mae pawb yn gorfod pasio pob stondin a mae hynny yn newyddion da. Da ni wedi camu o'r neuadd fwyd efo'n criw rhag bod ni'n llesteirio'r system un ffordd na chadw pellter cymdeithasol, ond mae dda gyda bod Elin Jones o gwmni Caws Rhyd y Delyn a Can Adeli hefyd wedi dod i'r o'r uwch ystafell fan hyn. Sut mae pethau'n gweithio lawr na i chi fel cwmni? Ydy, da ni wedi bod yn brysur ofnadwy ddoe. Fel chdi'n deud, mae'r system un ffordd, mae'n neud siŵr bod pawb yn pasio'r stondin. Hefyd, oedden nhw'n rheoli faint yn cael do fewn, so hynna yn sicrhau bod na ddim gormod o bobl. A dyma'r stondin rwan hyn, yli, mae mam yna'n brysur. Yndi, mam a Hyw ar y stondin heddiw. Dy frawd i o, ie? Ia. Felly mae hwn yn busnes teuluol ers y cychwyn cyntaf. Rhyd y Delyn di'r cartra yn ochra Pemynydd pentraeth na Môn. Ia, so mae Alun a dad yn frawd yn godro, a wedyn mae mam yn mynd ati wneud y caws. Ydy, so nhw gyd yn brysur yn nadwy. Felly mae pawb a'i ran felly, yn dydy. O ran y cwestiyna, be maen nhw'n flasu fan ar, mae yna gaws newydd ar gyfer y sioe? So felly mae gennym ni'r Môn Las efo ni a'r gwda newydd, so ia, dyna sgennym ni ar y stondin. Da ni wedi bod yn y Ffair Aeaf o blaen. O, da chi wedi bod yn y sioe, do? Da ni wedi bod ambell i sioe ha, ond rioed i wneud Ffair Aeaf. Ma fi'n dysgu, so oedden ni beth yn cael yr amser i ffwrdd, so lenni, da ni wedi cymryd y mantais i ddoi, lle. Felly mae'r caws Môn Las, da chi wedi ail becynnu hwn, felly, do? Do, da ni o blaen o'ch chi'n brynio mewn fel wedge, lle, tebyg i'r gwda. Ond rwan, da chi'n medru brynio fel cosyn unigol, so ydy hwnna fwy apelgar i'r cwsmer? Ydy, mae'n bach yn fwy, felly nadolig yn dod i fyny, oedden ni'n meddwl fysa pobl isio fwy o cosyn cyfa, lle. Ie, a da chi wedi rhoi hwnna'n yr hamper lle yma, gai flasu, be di'r hagoriaeth y caws yma, Elin? Ydy, mae hwnna'n hufennog iawn. Diolch yn rhy gry, lot o bobl, eich fysa ddim di arfer bita caws glas yn meddwl bod o hefyd yn apelio iddyn nhw. Di mae'n hifennog, ie. Beth sydd ti'n disgrifio fo? Di o'n rhywbeth o dim bri, neu pa deulu di allu? So, fel semi-soft cheese ydi o. So, tydi o ddim, mae'r Stilton yn lot mwy crumbly, ond tydi o ddim yn cael i dod yn y dosbarth caws meddal mewn ffordd, lle. Da chi'n gofyn neud lot o ymchwil i'r farchnad am hwn i, da chi weld be mae pobl isio, be maen nhw'n licio? Ydan, wel, da ni hefyd yn cynhyrchu caws da ni licio fita hefyd. Dim ond yn fanna, da ni hwnna'n gwaith ymchwil mwyaf ni. A beth am y gwda mata rwan ta? Da ni'n mynd i'r iseldiroedd rwan, Llyndan? Ia, yn union. So mae hwn yn steil wahanol, lot mwy mild. Tydi o ddim, mae o'n dda iawn i doddi. Tydi o'n cweit fatha cheddar, mae o'n bach yn fwy, fel ti'n deud, fel y caws yr iseldiroedd, lle. Ia. Bysa plan bach yn licio hwn, bysa? Yndi. Yn amlwg, mae'r plant bach i gyd yn mynd am y sampl y gwda gynta, ddim lot yn trio'r glas. A wedyn, mae gen ti gwmni y siop Can Adeli yng Nghaerdydd, a dyma ni'n dod rwan at yr hamper, a dyma sy'n hyfryd yn y neuadd fwyd yma, di gweld y cynnyrchwyr yn dod at ei gilydd, cydweithio. Yn union, ia, so mae Can Adeli, da ni'n gwneud hamperi fel hyn ar gyfer y nadolig. Ia, fel ti'n deud, yn fan hyn, mae fi a Thomas, y rheolwr, da ni'n licio mynd o gwmpas, chwilio am gynnyrch newydd i werthu'n y deli, a hefyd cyfarfod y cynnyrchwyr. So, mae hwnna mor bwysig i ni ac yn rhywbeth yn amlwg da ni methu wneud. Os da rhywbeth i tynnu dy sylw di o ran stondinwyr newydd? Dwi wedi cael lot o gyfle i fynd y gwmpas eto. Dwi'n disgwyl i Tom gyrraedd a wedyn eich gai brec gen mam o'r stondin. Ti'n mynd yn ôl i wain gweithio, mae'r ddau nhw'n gweithio'n gael iawn. Ydych chi werthu lot ddoe? Dod i flasu mae pobl ar y cyfan? Na, nath ni werthu lot o gaws ddoe. Be dwi'n meddwl sydd dda amdan y system bod am gormod o bobl yn y neuadd fwyd ydy mae pawb ta neb yn teimlo dan bwysau symud ymlaen.
so maen nhw'n cael fwy o sgwrs efo chdi, ac hefyd mae'n tywydd i brynu caws. Yn yr ha, pan mae'n boeth, ti'n wastad eisiau cario caws o gwmpas y dydd. Mae'n digon oer fod yr caws yn iawn yn dy bwcad. Mae'n amser dechrau siopa dolyg, dwi'n meddwl. Yn union, ie. Elin. O, fel gwych, mae'r cyfan fel arfer yn edrych yn hyfryd. Pob dwi'n mynd i dal lawr eich di yn ôl yn y waith yn y siop na. Cofio fe atyn nhw gyd. Diolch yn fawr iawn, Elin. Dim problem. O'r gorau, da ni'n troi rwan at defaid. Tro adran y croesfridiau yw i nawr yn cylch y defed, ac Erwyn, ni'n cael modd i fyw fan hyn nawr ydyn ni, cael gwylio holl angerdd a'r gwaith caled mae'r arddangoswr yma'n gwneud o flwyddyn i flwyddyn yn arddangos. A dyma y math o fridiau ni'n gweld yn bennaf yn un marchnadod ni o ddydd i ddydd hefyd yn dyfe, y croesfridiau. Rhain fydd yr brydiau mwy ar lawr gwlad i ni'n gweld o ddydd i ddydd, fel i chi wedi cyfeirio, Mynir, ond mae'r brydiau pyr yn hanfodol, ond trwch y boblogaeth yw'r brydiau croes yma. A mae'n ddiddorol gweld rhain yn dod at ei gili a cymaru wannol brydiau. 5 par yn y cylch ar hyn o bryd, a 5 o Gymru. O, mae hwnna'n ddiddorol. Mae hwnna'n ddiddorol iawn, ydw e? Odi. So mae hwnna'n adlewyrchu'r math o ddefyd sydd dan yng Nghymru, ydw e? Ydi, mae'n gweud tipyn, ydw e? Mae rhain yn boblogaidd. O, rhain a un o! Wel, arbennig yma! Meinir Howells yn llygad i lle. O, sa'n gwybod, so hwnna'n digwydd yn ymol iawn, illa weithio chi. When i ddim yn rhoi ben ar bloc, mae'n amlwg, mae'r arbenigwr yn rhoi ben ar y bloc. Hyfryd. Llongwerchiadau mor iawn i fferm y croffte Aberhonddu. A maen nhw yn dal ar llygad, yn dyn nhw. Mae'r lliw'n arbennig, ond nhw e. Ydyn. Mae rhywbeth gwahanol. A maen nhw wel yn llydan, a mae'r marciau'n debyg. Maen nhw yn bar, yn dyn nhw. Dyw'r lliw yn unig ddim yn gweud y cyfan, ond mae'n ychwanegu at rhamant y beth, yn nhw e. Ydy. Mae'r pethau bach yn gwneud gwahaniaeth mawr. Os yw'r carcas yn iawn ac yn llawn cig, a mae'r lliw yn hyfryd. Wel, diolch o galon i chi, Cerwyn, am eich sgwrs. A llongyfarchiadau chi hefyd yn cael yn gwneud yn gymrawd y gymdeithas, a'n rydyd enfawr i chi, mae'n siŵr. Diolch, Meinir. A i nawr i gael sgwrs gyda'r teulu o Aberhonddu sydd wedi ennill y dosbarth arbennig yma. Wel, llongyfarchiadau mowr iawn. Congratulations. Thank you. They are quite unique, aren't they? Tell me, what are they? They are blue texel, cross, doorway and badger face, Welsh Mountain. That's one big cross, isn't it? Yes. But I'm sure they'll be very popular in the sale ring later on as well. Well, these don't do a gun in the sale ring. These two are going home, hopefully. They're not been sold? No. Well, congratulations to you, and enjoy the rest of the fair. Thank you. Thank you. Wel, mae'r foment fawr yn agosau. Mae yna ddrama, mae yna densiwn yma yn y bencampwriaeth i'r heffrod beef ifanc, y baby beef. Mae'r rhain i gyd yn enillwyr, wedi ennill i dosbarthiadau'n gynharach heddi. A nawr yn mynd am y bencampwriaeth yma, bencampwriaeth y gwartheg beef ifanc, yr heffrod beef ifanc. A mae'n frwydr wedyn ni rhwng tair ohonyn nhw ar hyn o bryd. Heffer Rob Jones a'r teulu o Lanelwedd, Wendy Morgan a'i heffer Croes Glas Prydeinig a wedyn Cemlyn Roberts o Ynys Môn. A'r heffer Groes Lemon. Mae wedi mynd i Lanelwedd. Pwy sy'n na hi? Rob Jones? Ia. Rob Jones wedi cael ei dynnu fewn i'r safle cynta. Yr heffer leia yn y bencampwriaeth yma. Ond dyw hwnna'n golygu dim achos drychwch arni. Mae mor gywir. Bob dim yn ei le. Cerdded yn gywir. Mor siapus. Yn dal sylw'r beirniad o'r cychwyn, o'r dechrau'n deg. Mae e nôl. Efo heffer Wendy. Oes na newid am fod. Os na newid munud ola, mynd i fod tybed. Wendy'n pwyllo ac yn cael yr heffer i sefyll fel mae eisiau. Gwneud siŵr bod hi'n edrych ar ei gorau. Le mae hon yn mynd? Pwy sy'n mynd i fynd â hi? Mae rhwng y ddwy yma, Gwyn? Ydy, mae rhwng y ddwy yma. Mae dau, dwi'n meddwl, wedi gwneud y penderfyniad. Mae o'n dod am yr effer ddeg yn... Wedi tynnu Cai wedyn fewn i'r trydydd safle. Ydy, Teulu Morgan yn ail a Cai yn drydydd, Stephen O'Ken a Tisha Sir Fon yn dilyn. Dwi'n meddwl fydd na newid. Fel hyn fydd hi, mae siŵr nawr yn y bencampwriaeth yma i'r heffrod beef ifanc. Tai brwt wedi bod wrthi'n ddiwyd. O, mae'n gywir. Mae'n tynnu llygad, mae'n... Sdim bai arni?
dim bai o gwbl. Na, mae'n heffer gywir iawn, iawn, iawn. Bob dim gen i, does? Oes, mae di cael sylw yn yr leins neithiwr a diwrnod cynt a dwi bron a deud mae'n mynd i gwneud arian mawr. Mae'n mynd i werthu. Cytuno, dwi'n cytuno dy ti. Ydy, mae dau brwt yn edrych unwaith yn rhagor. Just yn gwneud yn siŵr fod e'n hapus efo'i benderfyniad. Rob Jones yn gwneud i o'r glas i gael ei setlo. Mae'n gwrthod setlo ar hyn o bryd. Ond dwi'n meddwl bod e'n hapus. Ond mae e wedi rhoi i fawd wedi rhoi, ynddi. Yn aml iawn mae rhywbeth sydd ddim cweit yn sefyll yn llonydd yn tynnu sylw beirniad. Ie. Mae jyst yn pwyllo unwaith yn rhagor. Mae'n mynd nôl at Ffair Wendy. Ble mae hon am fynd? O'n i'n meddwl bod e wedi gwneud penderfyniad o na. Na, mae dau brwt yn gwneud i ni gyd chwsau a fydd y rhain yn y cylch yn meddwl lle mae o'n mynd i fynd, bob tro mae o'n cerdded at yna ni fel maen nhw'n disgwyl gweld y llaw yn dod i fyny. Pwy sy'n mynd i fynd â hi? Le mae'r pencampwriaeth yma'n mynd? Oedd pawb yn meddwl bod y penderfyniad wedi wneud, ond na, dim eto. A bod yn berffaith deg, eder o fynd i'r un o'r ddwy, lle mae o'n edrych, a fydda dau wedi gwneud penderfyniad iawn. Dwi'n cytuno, fydd neb yn dadle efo fe? Na fydda. Neb yn dadle? Na fydda. Bob un a'i cryfderau? Ac edrych, dyma ti ddau o arddangoswyr mor brofiadol. Maen nhw wedi troi'r anifel i edrych ar y beirniad. A mae'r ddau ohonyn nhw wedi bod yn y cylch lawer gwaith o blaen. Maen nhw'n gwybod beth i wneud. Maen nhw'n gwybod beth i wneud. Pwy sy'n mynd â hi? Mae dau yn mynd nôl ac ymlaen. Dwi bron a rhoi ymhen ar y bloc na'r fechan bach sy'n mynd i, a dwi wrong. Wel. Mi ath i Wendy. Oedd hi'n frwydr rhwng Llanelwedd. Ond Wendy Morgan wedi mynd â hi a Rob Jones yn yr ail safle. Mae'n heffer mor gywir. Mae'n mor gywir, Pwerus, llydan cywir. Wel, dyna ni felly. Y bencampwriaeth wedi mynd i Wendy Morgan a'i anner glas Prydeinig. Noddir y rhaglen hon gan Coleg Glyn Llifon, rhan o grŵp Llandrillo Menai.
Noddir y rhaglen hon gan Coleg Glyn Llifon, rhan o grŵp Sandriso Menai. Adran y Merlod Cymreig Teip Cob sydd yng nghylch y ceffylau hyn o bryd ac yn cadw cwmni i fi fan hyn, Hugh Reid, Byd Batyn Gwndwn. Mae'n braf cael bod nôl ma'n dydy. Mae'n, it's good to be back, fel fydd y Sais yn gweud. A'n anygol, ddoi sioe dda iawn, chmwna. Edrych mlaen nawr yw beth byd am Mr Welsh fan hyn nawr. Wel, dyn ni yn a diddordeb yn yr adran ec, ac mae'n braf cael gweld gymaint yma heddiw'n cystadlu. Odi, achos i fod yn deg i pobl y ceffylau, maen nhw wedi supporto adran ladd o clasys cryf 58, 53, ar un beth mae'r adran ec heddi. A fel a gas i dweud, dwi heb bod yn lot o sioe, so fi'n edrych mlaen i weld beth sy'n yma. Wel, mae yna dipyn yma yn cystadlu. Bod yna llai nag sydd yn y catalog, 27 wedi cyfrestru gystadlu. Ond dim gymaint o hynny yma yn gystadlu 9 sydd yn y cylch ar hyn o bryd, ond falle mae yna dal am cyfle i rhai ymuno'r dosbarth. Odi, ond o'r 9 mae doi'n grabon ligad i straight away. A neis fel beirniad, cael clas cryf gynta i ti dechrau lein lan, a mae un neu ddoi mewn chans dyn nhw i gael so mae'n gweld nawr beth hapus John i bigo gynta. Wrth gwrs y beirniad yn yr adran yma, Mr John Welsh, Brydfan Iwga. John yn rhedeg dafarn y gwesty'r ship yn Nolgellau. Wrth gwrs mae'n ceinion yn reiddiol, ond wedi symud i Gymru i gadw'r ceffylau ac mae yna criw reit da nhw wedi dod lawr a mae'n ceinion i fyw efo John ac cymeriadau llwyr. Wedi bod yn Dyw John ddim yn magu lot, ond mae'n trio safon, quality not quantity. A na beth fi'n trio gweithio Lisa fan hyn, dylen ni cadw llai o ceffylau. Ond a fe fel cyffur yn dweud. Unwaith mae'r cyffur yn dala chi, mae fe na. John Welsh wedi bod yn cadw adran ec ac ceffylau Arab ers 1979. Ond dim erbyn hyn Arabs gyda fo, ond mae wedi bod yn mae o'n aelod hyd oes o'r Cymdeithas y Merlod a'r Cofiau Cymreig ac yn siŵr mi fydd o'n edrych ymlaen yn fawr iawn at beirniadu yma heddiw. Dwi heb beirniadu lot gelon ni'r anrhydedd i gael sioe swclod Ceredigion 2 tair blynedd yn ôl. A twyd 1 neu 2 sio mae fe'n neud, dwi ddim yn barnu lot, so bydde lot falle ddim yn nabod fel beirniad. Fi y march dy gysynod o polo a falle bod rhai'n meddwl mynd at y stamp ni, ond werthodd hwnnw 2 dair blynedd yn ôl. So bydd e'n very interesting i weld beth bydd y swclodaeth tan o fe. Dyn ni'n meddwl bydd e'n moyn symudwr. A'r un beth, y ddoi ni'n lyco pethau melyn a coesau gwynion. A mae'r rhan fwyaf ein a coesau gwynion. Gareth Holt, Wilgar y Gambler. Wrth y marc coedion o Wain Glyndŵr ac allan o Wilgar Alice's Charm. Mae'n odd siwt ti'n cael ambell i feirniad yn loco beth ni'n galw'n plain bays, ond mae'r stori mas bod John Simots dy gael gwyn ynddo fe, a mae'r rhan fwyaf ein a bach o wyn arno nhw. 1-3-3 Panteradod Simply Red, y march prohedydd Golden Joey ac allan o Bolgoed Ulica Up. Pantero wedi cael ei magu'n Abereiron fyna, dim yn bell iawn o Sir Ceredigion. Wel, dyma'r ebolion yn yr adran ec, y Merlod Cymreig Teip Cob, a beirniad John Welsh sydd ar fraint o ddeniadu'r adran yma eleni yn y Ffair Aeaf, a dyn ni'n edrych mlaen i ddilyn yr holl gystadlu. Ydy, mae'n braf fod y cystadlu yma'n digwydd. Da ni'n llawenhau fod na Ffair Aeaf eleni. Ond mae'r cyfnod ansicr yma'n parhau yn dydy i daflu heria tuag ato ni, ac fe fydd na ddatganiad gan Lywodraeth Cymru yn fyw ar Facebook newyddion S4C am 15:15 dydd heddiw yma. Ac fe fydd na grynodeb wedyn o'r datganiad yn y bwletin newyddion ar S4C, a hynny am 10 munud i 1. Wel, nôl i'r neuadd fwyd rwan, ac mae'n dda gen i weld wyneb cyfarwydd Deinol ap Dafydd o blas ar fwyd yn ei weld yn aml iawn yn y sioe yma, ond stondin yn y neuadd fwyd am y tro cynta. Ie, mae'n gwirionedd. Da ni wedi peidio a dod i'r sioe fel stondin hyn.
Dyma'r tro cyntaf ac yn wrth yn bodda yn gwneud. Ac o edrych ar y stondin, Daniel, mae rhywun yn gweld yr amrywiaeth rhyfeddol sydd gyda chi. Ie, wel, yn y ffair dim ond yn cynnyrch ni'n hunin fydrwn ni arddangos. Ydyn, fel arfer, da ni'n hoffi dathlu pob un brand o fwyd Cymraeg da ni yn ei werthfawrogi. Ond tro yma, da ni wedi ennill lot o wobra gyda'r ystod yma. A felly, o'n i'n meddwl, na ni ddod a'i dangos ni gyd hefo'i gilydd. Mwyn i bobl gael deall bod o'n brand ar wahân hefyd. A sut ymateb ydych chi'n gael? Pa mor braf di bod yn anghanol pobl? Mae hynna wedi bod yn fraint, yn sicr, a mae bobl yn gwerthfawrogi medru dod. Y beth sydd wedi bod yn braf iawn i ni ydy bod bobl yn nabod y brand, maen nhw'n gweld y faniau hyd lled y wlad, a maen nhw'n gwybod, dwi'n nabod hwn, dwi'n gweld peth o hyn, ond yn ei erioed wedi meddwl bod yna gymaint o ystod. Ie, achos da chi'n dosbarthu, yn dydych chi, ledled Cymru? Yn pob tre yng Nghymru dwywaith yr wythnos. A rwan, da ni'n gweld fanna eich danteithion chi, a mae'n amlwg, da ni'n nesau at y Nadolig, a mae gennych chi Vince Pays a Ffwrdins a Chacena, da chi wedi ennill gobra fo'r hyn? Do, mae hyn wedi ennill gobra Great Taste, bron i 30 o wobra yn y ganrif yma, a'i gwneud nhw allan o gyfarwyddiadau teuluol, a dyn pwdi Nadolig, Mamgu o Sir Gaerfyrddin, a Teisen Nadolig, honno hefyd yn hollol draddodiadol o Sir Gaerfyrddin. Felly Teisen Nadolig eich Mamgu i'r ysau ti? Ie. O, dwi'n modd, dyma hi fan hyn, felly beth oedd ei chyfrinau chi ta, Daniel? Symilrwydd, peidio twyllo, peidio defnyddio rhyw siwgr modern a pethau fel hyn. Chadwy'n hollol draddodiadol, a'i heiddfedu a'i choginio hyn ar y deg yna. Faint o hyn ydych chi'n gynhyrchu isio? Gofynwch i'w wraig, mae hi'n neud yr holl addurno. O, mae'n dda. Mae'n dda. Mae'n air, fedra i'n deud yn Saesneg, mae'n dechrau fo M, a mae lot o bobl yn defnyddio fo mewn cyd-destun Saesneg. O, mae'n hwnna. Wedyn, mae yna saws Curious Wern yn fan hyn, da ni'n meddwl am y Twrci ac yn y blaen. Wrth gwrs, mae yna saws Curious Wern traddodiadol, ond dim o'r teulu di hwnna. Mae hwnna'n dod o lyfr tair canrif o Ogledd America. Felly fel ffordd, llychlynwyr oedd i symud i America a mynd â'i cyfarwyddiadau hefo nhw. Ond mae hwnna'n yn hen ffefryn. Ond oes o broblema leni yng nghyd-destun cynnyrchu y saws? Mae yna broblema prinder ffrwyth, enwedig ffrwyth a coch, o fafon reit drodd i Curious Wern. A faint o geiriau sydd gennych chi yn y pot yna? Mae'r jaria yma'n dal rhywbeth debyg i 70% o ffrwyth, felly mae yna andros lot o ffrwyth i mynd i mewn i'r saws. Argian. Mae pawb yn meddwl bod nhw'n brysur cyn dolyg yn paratoi roll bethau, mae rhaid eich busnes chi yn... Da chi'n parod, da chi'n wrthi drwy'r rownd yr il, dydych? Da ni wrthi drwy'r flwyddyn, a mae'n eithriadol brysur. A drwy'r cyfnod clo yma, mae yna fwy a fwy o siopa yn gwerthu'r ystod yma yng Nghymru. Sut ydych chi wedi gweld y cyfnod clo ta o safbwynt cynhyrchwyr gan eich bod chi a'ch bus ar y pyls yna felly? Sut mae wedi effeithio pobl? Mi ath hi yn drychinebus yn y clo cyntaf yna. Busnes, wrth gwrs, oedd yr arlwywyr i gyd wedi mynd allan o busnes ar yr amser yna. Felly, nath ni gael rhyw 3 mis hynod o fregus yn y cychwyn. Ac wedyn yn sydyn reit, oedden ni'n gweld, siopa, man siopa drwy Gymru. Dydyn ni siop, ni'n meddwl am un siop mewn ganolfan garddio, lle oedd bobl yn teimlo saff i fynd. Yn sydyn reit yn lle gwerthu rhyw 3-4 dwsin o llaeth y llan, iogwr llaeth y llan, yn sydyn reit yn gwerthu 70 dwsin. Wedyn, oedd bobl lleol Cymru yn mynd i siopa lle nhw'n teimlo'n saff ac yn chwilio am gynnyrch Cymreig. Mi welson ni yn ystod ni yn gwerthu mwy. Wedyn, dim twristiaid ydy hynny, ond bobl Cymru yn ei prynu nhw a dyn gwerthfawrogi hynny fawr. Felly, fel maen nhw'n deud, does na ddim drwg na does na rhywfaint o ddaioni yn dod ohono fawr? Wel, ie. Falla. Ond cadw a cynnal y peth i'r dyfodol ydy'r gamp rwan ynddo. Wel, mae fe'n lle da i fod yn gwneud hynny'n sicr, Daniel. Diolch am ymuno efo ni. Mae'r gacen yn dda a dwi'n edrych ymlaen at blasu'r gweddill hefyd. I gylch y defaid, da ni'n mynd nesaf. Dyma chi adran gystadleuol a phwysig iawn, sef adran pwysau'r cigydd. Mae enillydd yr adran yma wedi mynd mlaen ag ennill prif bencampwriaeth y sioe 5 allan o'r 9 mlynedd diwetha. Sgwn ni os fyddan nhw'n cyrraedd y brig eleni. A dyma chi ŵr bonheddig sy'n mwy na chyfarwydd o bod mewn yn y cylch fyna cystadlu hunan. Eirwyn Richards, Cwm Cylunen, 5 Croeso to ni, Eirwyn. Diolch Meinir, mae'n neis cael fy nôl yma yn Llanelwedd. Fe siwr na ti'n ei gari fod mewn na? Bydden ni yn mwynhau i fod mewn na, yn anffodus ni wedi goredu'r ddiadell Beltex drwy
5 mlynedd yn ôl, mae pethau eraill yn goffo cael prioriaeth ar y funed. Ond mae'n braf cyfan ôl yn Llanelwedd ar ôl 19 mis, bethach. Cyfhad, ydw e? Ydy, neis cyfan ôl yng nghwmni ffrindiau. A cyd-ymeithwyr ar y wrgylch yma yn Llanelwedd yn fe. A dyma chi olygfa. Irwyn, mae rai cyfaddau, pwysau'r cigydd, adran brydau'r cyfandirol, 2 adran bwysig a chystadleol iawn. Ydy, mae'r adran yma. Fi sy'n Gwylio'r adran y cyfandirol nawr a fi'n eitha sicr, fi'n mynd i weithio ti nawr fyny, fi'n eitha sicr fydd pencampwr heddi yn dod allan o'r adran yma. Wel, dyna chi weid mowr. Eitha sicr. Pam ti'n gweud hynny de? Wel, mae'r safon yn yr adran yma leni yn eithriadol sy'n ni'n dweud. Mae yna ti 3 par yn sefyll allan i fi o'r dechrau. A nabod Paul a gwybod fydd e'n, sy'n ni'n tybio, fydd e'n stico at galwad y farchnad ar y funed, sef oen wedi hongian yn lan id 2 kilo ar 20. Felly mae'r oen Croes Beltex yma, Croes Dutch, Croes Texel, maen nhw'n mynd i ladd allan yn ganran uchel iawn, 55-59 rhywle rhwng y ffigur yna. Felly byddwn ni'n meddwl edrych am bar rhywle o 76-78 kilo lan i 84. Felly mae hwnna'n golygu bod ni'n edrych ar ochr yma y cylch. Byddwn ni'n tybio heddi. Mwy lawr ochr chwith y cylch yn dyfe. Paul wedi berniadu'r dosbarthau yma rhyw 4-5 mlynedd yn ôl, fi'n credu. Ac oedd e'n eitha sicr o'i waith bryd hynny bod e'n moyn wyn. Oedd yn pwysau gofynol i'r lladddi. Wel, dyma be ni'n neud fel amaethwr yw trial cynhyrchu'r oen, mae'r farchnad y moyn, yn dyfe. Mae'r rhaid i ni'n neud na, plesio'n cwsmeriaid ni. Wel, ffwl wyt ti os nag wyt ti, wedi gwir, achos wyt ti'n rhoi cig bant i'r lladdau dros 2 kilo ar 20. Maen nhw'n gael ddim. Felly dyna yw'r... Achos maen nhw'n lleihau'r pris, yn dyfe? Ydy, yn gwmws. Dyna'r gofyn. Y gofyn yw o'n 2 kilo ar 20, E2, E3L os gallu di. A na'r o'n perffaith i'r farchnad heddi. A sy'n ni'n edrych ar y 3 ffar cyntaf yma, rheina yn gweddi mewn i'r pwysau yna, yndyn nhw? Yn bendant. Mae 3 bar da iawn fyna. Par wrth yr halls, yr ail par o'r chwith, y par wedyn wrth Robert West, ac yna par arall wrth hall wedyn ni. Ni'n meddwl bod rhwng y 3 na yn y dosbarth hyn. Wel, Irwyn, ni gael chydig bach o hoed ar ewgylch y defer, ond byddwn ni nôl i weld un o'r 3 par yma fydd yn fuddigol yn hwyrach blaen. Gawn ni weld, Irwyn? Gawn ni weld. Yn yr adran ec y dosbarth i ebolion, mae'r beiniad John Welsh wedi gofyn i'r ebolion cael cerdded allan unwaith eto ac yn gwylio'r dosbarthiadau yn yr adran ec efo fi. Mae Huw Reid, Brydfa Tynggwndwn. A Huw, oedden ni'n amau falle fysa fo'n anfon rhai allan ryw newid i drefn i rhai o'n yno? Odi, ond fi'n credu lle ti a fi beirniadu dyn gili fel par. Yn iawn, dweud, sa'n gweld yn newid lot yn uchel, ond byddwn ni yn newid 1 neu 2 rai ar gwylod y lein fyna, ond dydd John, a John gallu gweld ni bach yn bellach o'r ring, ni ffili gweld falle asgwrn mor agos, falle neu bod... Siwr, ydy'r pedwrydd yn... Wel, mae'r cyntaf a'r ail wedi cael ei galw fewn i'r un safleoedd, sef Popsters Duke o Gloucester a Teddy Romeo. Ond... Yn un di arall yn dylan. Yr un wedd yn chweched. 30 Captain Francisco. Wedi dod fyny o... O weched, i drydydd. Ond falle... Shane Rogers wedi dod fyny o'r... Oedd e'n 5, so mae fe... I'r 4 safle. Oedd e'n trydydd y pedwrydd nôl yn 5 a weched wedyn. Gareth Holt a Ceffil Panter-y-Rod wedi... A Richard Pittman sydd yn sefyll ar ben y llinell yma gyda'r ebol Popsters Duke o Gloucester. Richard wedi prynu'r ebol yma gen Brydfa Popsters. A di benni, a di aros fel la. Richard wedi ennill. Wel, mae'r het wedi diosg ac dyna'r canlyniadau.
Ebol neis, da ni'n gweld sut mae hwn yn troi mas fel yn ebol 2 y tair yma, dwi. So, huge congratulations to the winner of this class, exhibit number 1047. And this is Popsters, Duke of Gloucester, owned by Mr Wel, Richard Pittman. llongyfarchiadau i Mr Richard Pittman efo Popsters Duke of Gloucester yn ennill y dosbarth yma i'r ebolion yn yr adran E. We have 1038. Dyma ni enillydd yn yr adran E. Richard, this is a good win. A very good win. It's after a year not being here, it's good to be back, and yeah, what a start. And this is a colt you bought to have a little bit of fun with. Yeah, I was lucky enough to persuade Justin and Heidi of the Popsters to part with him, so yeah, good purchase up to now. You've been out a little bit showing already? Yeah, we did one show as a pre-run out and was champion and supreme there, so yeah, good start to his little career. Oh, good. Well, I'm quite impressed. The pony's almost as well turned out as you. Good brill cream. Good brill cream. Llongyfarchiadau, Richard. Thank you. Thank you very much. Llongyfarchiadau mawr i Mr Richard Pittman yn ennill y dosbarth i'r ebolion yn yr adran F gyda Popsters Duke of Gloucester. Wel, ar ôl dosbarthiadau'r heffrod, yn dosbarthiadau yr biff ifanc bore yma, ni'n symud ymlaen nawr at y bistich neu'r eidonau, fel fydden ni'n gweud. Ac wi mewn cwmni da ar gyfer y dosbarthiadau yma. Denli Jenkins, Ffair yn Pantarodi, yn Ger Castell Newydd Emlyn. Bore da, Denli. Bore da i chi. Siwr di chi eddi? Ni very good, diolch yn fawr. Wedi cael diwrnod da ma ddo? Do, gyda ni local ewddorau yn classes mawr fyna. Cynta, ail a pedwerydd, a dim ond 3 oedd lan dan ni de, so gobeithio nawr paraw yma nawr gewn ni bris go lew a cael gwerthu nhw. Ie, wir, a mae rhaid i fi hefyd sôn am eich swydd bwysig chi nawr ymhen, wel, 3 blynedd, llai na 3 blynedd nawr, byddwch chi nawr yn lywydd ar y sioe fawr pan fydd Ceredigion yn nodi sydd nawr. Wedi cael y newis gyda'r sir i gynrychioli nhw. Chi a Brenda wraig, mae rhaid i gofio am Brenda. O, rhaid cofio Brenda, oes. Gobeithio nawr, mae'r amser yn hir yn dod fe ddaw y clatch nawr ar ôl... Gobeithio gawn ni fynd i gyd yn y fe, chybod, blwyddyn nesaf nawr a cadw fynd fe'r un yn y fe. Am fraint ac am anrhydedd i chi, Denli, ac yn gydnabyddiaeth am yr holl gefnogaeth i chi a'r teulu wedi rhoi i'r gymdeithas dros y blynyddoedd. Ie, wel, ni'n joio de mas draw, ni'n dangos gwertheg o ias. Os byddi 40 o flynydde a wedi mwynhau'r job all through, chybod. Yn union, ac i ni nawr yn edrych ymlaen at ddosbarthiadau'r eidonau nawr y bistich y bore yma, ac i ni'n dechrau efo'r pwysau ysgafna fan hyn nawr, Denli. Ie, ori, clas bach da fan hyn nawr i olwydyn. Rai arbennig o dda yn siwto'r beirniad fan ni'n meddwl y 2 brwt fan hyn. Mae fe'n licor y rhai coch a dion yma. Di, yn fawr iawn. O, mae yna wartheg o safon bendigedig yn does yn y sioe. Os mae safon, gyda ni safon da gynnu yn y trysiedu fyna. A gweud am ddo trwy dydd oedd safon eithriadol yn yr trysiedu mawr le per ni, chwyd. Chos fi'n gwybod bod y niferoedd ddim cystal a maen nhw wedi bod dros y blynyddoedd diwetha, a mae hynny'n naturiol o gofio beth sydd wedi bod wrth gwrs efo Covid ag ati, ond fi'n credu bod safon y gwartheg sydd yma, cystal ag eriod os ad y well ag eriod. Wel, oeddi llawn cystal, oeddi, a gweud y gwir. Ac i ni sôn fan hyn nawr te am eidonau sydd o gwmpas y 300 kilo fan hyn, yn dyn ni? Ie, dechrau y classes bach nawr yn y fe. Mae rhai da i weld Michael. Ac maen nhw'n dod o dros y lle i gyd, mae yna rai o'r gogledd, rai ochr Aberystwyth, mae rhai wedi nyweddol lleol hefyd yn y dosbarth yma. Ie, sori, mae cynrychiolaeth dda o'r dros Gymru a ti hwnt yn y fe. A 2 brwt wedi bod wrthi drwy'r bore whare teg. Odi. Dwi'n mynd gwybod oedden mwynhau yn neud i, ond dwi'n mynd arfer, ond i credu wedi cael ei ddewis a mae wedi rhoi pen ar blocau ni de. I chi wedi beirniadu wrth gwrs yn y sioe yn dod o'r blaen? Do, ges i fraint o feirniadu nôl yn 2015 yn yr classes mawr fel achbod, a wedyn ges i'r fraint o diwedd o brynu'r prif pencampwr de. O chi'n nerfus, Denli? O'n i'n nerfus cyn dechrau, o'n unwaith dechreuais i mewn i'r classes, o'n i'n wedi setlo mewn iddi fod un. Yw i'n bosib wedi ni anghofio falle le i chi a beth sy'n mlaen? Chwbod, i chi'n gallu cau bob dim allan a canolbwyntio ar y gwartheg? Canolbwyntio ar y gwartheg tu o blaen chi a trial neud y job gorau gallu ni wedi. Ie. Ond mae'n fraint yn dwi, mae'n anrhydedd mawr. Odi, anrhydedd mawr i gael, wel, un o'r sioe gorau yn y wlad yn y fe. Yn union, a ni'n gweld efna nawr
dau wrth i waith efo heffer Wendy Morgan, O, Caryl, Wendy Morgan, merch Wendy. Gyda Caryl fyna. Yn i ddangos e? Os. Trisiad bistach da dofyd. A wedyn drws nesaf iddi hi Eidon, neu ddoi Dion Hughes. Dion Hughes wedyn, odi. Ger Corwen, dwi'n meddwl, yn dyfe, yn y gogledd. Ie, odi. Ochre yna, ta beth. Odi. Eidom, smart ofnadw hwn gyda'r trwma yn y dosbarth. Yn y trwma yn y dosbarth bych yma, de? Ie, odi ma fe'n odi. Yn 342 kilo. Ie. Chwarae te, mae'n cadw clasys lawr lenni i ddim gormod o gwahaniaeth yn y pwysau, fel lan nawr o'n dechrau 300 fyna, nawr lan i 340. So, dwi'n yn gormod wedyn o wahaniaeth yn tyn nhw. Na, yn union. Mae'n neud y gwaith yn anoddach i'r beirniad. Odi, ma fe'n, wedyn mae'n cael o jyst yr i bwysau i gyd, wedyn mae'n well rili wedyn. Ond dosbarth arbennig o gryf yn un i ddechrau dosbarthiadau yr Eidonau. A tipyn o waith i fynd o hyd. Oes. Tipyn o ffordd i fynd o hyd, felly dylen i weid, a tipyn o waith o blaen dau brwt. Felly am y tro, Denley, diolch yn fawr iawn i chi ddod i nôl i weld pwy eitha hi, felly yn yma. Mae yna ddigon o ddrama yn adran pwysau'r cigydd ar hyn o bryd. Irwin Richards, mae Paul Slater yn cadw ni gyd ar flaenau'n seddau fan hyn. Yndi, mae wedi bod ti'n neud i benderfyniad unwaith, dwi'n teimlo, mae'n nôl nawr i... Nôl y blaen, nôl y blaen. Pwyso mesur eto. Cadw ni gyd. Mwy mae'r gystadleuaeth yn mynd mlaen, fi'n dechrau meddwl falle eitha mae par yma. Pa un? Yn y canol. Mae'n dod nôl atyn nhw o hyd o hyd o hyd. Oedd o Robert West o Swydd Lincoln. Wel, i be ni'n gwybod, i Loegr mae'r wobr yn mynd, achos Mon Taylor Hall, ti a 3 par yn y cylch, a 1 par gan Robert West. Mae'n bendant i ti. Co fe'n dod? Ife? Ydy, yn mynd ymlaen i nhw. Ydy, Robert West. Robert West o Swydd Lincoln. 1 par o dyfu yn y cylch, o 3 y Taylor Hall. Oedd un yn ddigon heddi. Wel, mae wedi mynd. Ie. Ti cytuno? Ydw, cytuno. Oedd y par, fel o'n i'n gweithio ti, oedd y 3 par yn y canol na. Oedd par Robert a 2 bar Hall yn sefyll allan. A maen nhw wedi mynd i'r rhestr fer. Holli blew i wedyn. Ma'n bethau. Ac... Ond oedd y pwysau yn bwysig i Paul Slater y beirniad? Oedd yn bendant, a mae Robert yn un dda iawn oherwydd dim yn aml geidi oen gwrw a oen fenw i weddi gyda'i gilydd. Mae yna weddrin a oen fenw gyda Robert fyna. Felly, fel arfer, mae'r oen fenw'n tewhau yn gynt, a fyddai fwy o fraster yn ni. Felly, mae wedi'n neud yn dda i gael par o wyn o wahanol rhyw. Diolch yn fawr Irwin, wedi weld mae Robert West a'r teulu wedi gwneud yn arbennig o dda yn ein Ffair, ni'n barod eleni, achos maen nhw wedi ennill wrth gwrs pencampwriaeth yn yr Agrifest a is-bencampwriaeth yn Ffair Aeaf Lloegr yn barod a nawr yn edrych fel petai nhw wedi ennill pencampwriaeth adran pwysau'r cigydd fan hyn yn Ffair Aeaf Cymru. Well, massive congratulations. How did that feel like? I don't think it's really sunk in yet. It's amazing, really. He kept us all on our toes, didn't he? I know, he's made us sweat for it and work for it out there. Yeah, you are sweating. Yeah, sorry. It's a lot different day today to what it was yesterday. It's a lot warmer. Yes. How were the nerves, though? Fairly up there. They were, yeah. You've had a good season so far? Oh, it's been great, yeah. Very good. How do you keep on turning them out so well? Just keep trying every year and try and do your best, and that's about all you can do, really. How were the nerves for the big one? I've not really thought about it yet. I wasn't planning on getting this far, so they'll start to sink in soon, I would think. Good luck to you. OK, thank you very much. Thank you, diolch. Thank you. Cofiwch ymuno yn hwyl y Ffair Aeaf ar Facebook, Twitter ac Instagram S4C. Ac os nad ydych chi'n hapus i ni ddarlledu'ch sylwadau, wel, nodwch hynny, please. Mae manylion yn polisi a preifatrwydd ni ar boomcymru.co.uk ac s4c.cymru. A dyma ni, y dosbarth cyntaf i'r bystych, beef ifanc, y baby beef. A mae 2 brwt y beirniad wedi gwneud i benderfyniad, dwi'n meddwl, a Eidon Wendy Morgan efo Caryl, merch Wendy yn i ddangos y dwi'n meddwl sydd yn y safle cyntaf sy'n mynd i fynd â hi fan hyn yn dyfed, Denley? Ie, siwr o fod. Mae'r ddoi gyntaf eitha tebyg, dige. Ydyn, ma' nhw. A'r ail yn bach yn rhwmach, felly, ond 2 fistach bach da am nadw fyna. Mae yn ôl efo Aled Roberts. Beth sydd yn dangos yr anifel coch yn y canol. Yna gynrychiolaeth o dros Gymru gyfan. Mae Elgan Evans o Tŷ Nant ger Aberystwyth yma o Dal y Bont. Maen nhw'n dod o'r gogledd o Ynys Môn. Ond ar hyn o bryd yr Eidon
Simon wedi teithio o Lanafan ger Llanelwedd sydd yn y safle cyntaf. Dion Hughes wedi'n drws nesaf. Ni'n gweld dau brwt yn cael ei ddwylo ar yr eidon bach yna nawr yn eiddo i Dion Hughes ar teulu Tinant. Tyson Fury yw enw hwnna. Tyson, o ife, enw. Ie, mae wedi gorffen de. Ond mae e wedi wneud ei waith a'r penderfyniad wedi wneud a Bad Habit. Bad Habit Denley enw hwnna. O ife, mae enw. Ond mae wedi cael habit bach da o ennill. Wedi. Mae wedi dechrau ar habit da iawn. O, sori de. A Caryl yn wen o glist i glist, fi'n siŵr o dan y mwgwd. Llongyfarchiadau mor iawn iddi hi a'r teulu. Eidon bach neis iawn dyn ni. Eidon sweet yna nhw ydi. Y ddoi fel o'n i'n gweud, y ddoi gyntaf yn eitha tebyg. Oedd yr ail un bach yn drwmach felly. Ond eidon bach da yna nhw ar y teg. A dau y beirniad unwaith eto, wedi stico ti deip. Odi, mae fe. Na teip na bydde ni'n meddwl bydde dau wedi go. Ac edrychwn ni mlaen nawr te Denley at y busnych sydd i ddod. Ie, iawn, very good. Wel, Caryl, wy'n gwybod am ffaith bod ti'n gwenu o dan y mwgwd na llongyfarchiadau i ti. Diolch yn fawr i chi. Na beth yw dechrau da i'r cystadlu heddi? Mae wedi bod yn bore da hyd yn hyn rhwng mam a fi, ond na, allwn ni bod yn hapus iawn dros ben. A ti oedd ar swydd bwysig oedd ddangos ar ran dy fam, ie? Ie, ar ran mam iddi, ie, mae mam wedi bod yn stres dawr. O, fydd hi wrth i bod? Fydd, na, diolch yn fawr i chi. Mae werth i weld eidon arbennig. Diolch yn fawr iawn i chi. Llongyfarchiadau, a pob lwc i ti nawr. Diolch yn fawr iawn i chi. Diolch, Caryl. Diolch yn fawr. Noddir y rhaglen hon gan Coleg Glyn Llifon, rhan o grŵp Llandrillo Menai. Noddir y rhaglen hon gan Coleg Glyn Llifon, rhan o grŵp Llandrillo Menai.
Croeso i'r neuadd fwyd ar faes y Ffair Aeaf, toc wedi 5 munud wedi hanner dydd a nodyn i'ch atgoffa chi y bydd yna ddatganiad gan Lywodraeth Cymru yn fyw ar Facebook newyddion S4C am chwarter wedi hanner ac yna fe fydd yna grynodeb o'r ddatganiad yn y bwletin newyddion ar S4C am 10 munud i 1, ond troi'n sylw rwan at mwy o fwyd y danteithion hyfryd o'r neuadd fwyd. Mae Rhys Jones sydd yn rheolwr gwerthiant i Waffles Tregroes. Ni'n gyfarwydd iawn ar waffles yma, braf eich gweld chi yma. Ac yn cael ymateb da yn y neuadd fwyd? Mae'n mynd yn dda, rili dda heddiw. Ydy? A ddoe oedd yna bobl garw, mae ddoe? Pobl yn cyw mas tu allan am waffles ni. A di'r drefn... Obviously, achos ni. Ie. Ond ydy'r drefn yn gweithio i chi? Wrth gwrs, ar hyn o bryd mae'r one-way system yn ystod papur llwyd a mae'n wedi gweithio allan yn well i ni fel arfer. A pwy sy'n gweithio ar y stondin rwan? Dych ar y sgrin yma. Pwy di hwnna? Meirin fan hyn. O, mae'n gwerthu. Y person gwerthiant gore yn y byd, honestly. Ti ffilin yn heibo'r stondin, heb law gael ei heclo ti. Dewch draw, ladies, dewch draw. Gael pan o hwn. A mae hwnna mor bwysig. Achos erbyn hyn, mae'r waffles mae'n cael ei gwerthu ledled Cymru. Ydy. So, yn ystod y cyfan glo, so ni wedi gwerthu gymaint yn, obviously, food service a stwff fel la. So, cynnyrch retail wedi mynd yn rili dda, ond tro hyn, bydd y mantais gyntaf, y tro gyntaf yw pobl gweld y crackers, so mae'n actually yn gweithio allan rili dda i gael pobl i gweld y crackers newydd. Achos ar y bwrdd fan hyn, mae yna 6, dyma'r gwahanol fatha sydd gennych chi. Da ni'n gyfarwydd, dyna'r waffle greiddiol y fan agos at y tŷ, ynddo? Sy'n enwog dros y byd, yw e? A fe di ddim curo hwnna? Na. Uwch ben y cwpan, tofi'r toffi yn y canol, berffaith. Ydy. Ond da chi datblygu dipyn ers hynny. Ond di'r rhain falle ddim mor hawdd i'w cael yn y siopa ni? Mae rhoi siocled, mae'n hawsach na'r crackers i ffindio yn ystod yr arffachnadau yng Nghymru, ti'n modd? Ond, so prif cynnyrch fan hyn, a wedyn fwy poblogaidd gyda'r siocled golau, a wedyn siocled dywyll. A mae'r siocled reit dros y waffle? Yes, so mae'r peiriant yn seithi siocled ar y prif waffles greiddiol, a wedyn maen nhw'n dod allan waffles perffaith gyda siocled. A ti'n gallu rhoi hwnna dros y baned? Na, bydd hi'n gwneud mes y ffyrnol. Ond wedyn, mae hwn yn datblygiad mwy diweddar yn dod y crackers yma, a mae yna 3 math i gyd, does? Y sawrus, a'r caws, a'r rustic, gwledig, beth sy'n gael so wedi wneud gyda flwr wholemeal. So, mae'r blas a mae'r texture, tyma bach yn wahanol i'r savoury. So, bach mwy melys a bach mwy soft, sa'n cofio. Ie, yn fwy meddal felly, ie. A di'r rhain yn boblogaidd? Gai drio'r un caws? Ie. Yn ystod hamper season nawr, mae'n lot fwy boblogaidd. Gyda'r caws, pobl eisiau caws am Nadolig, ni'n gwerthu gymaint nhw. O, mae hwnna'n neis, caws. Snack neis. Lle ydych chi'n mynd nesaf ta? Faint o waffles ydych chi'n cynhyrchu bob dydd? Wel, y peiriant sydd gyda ni ar hyn o bryd, Old Bet, so yr un peiriant tan o'r 1990 falle, mae hwn yn gallu gwneud 4,000 waffles an hour. A hwnna. Mewn awr? Mewn awr. 4,000? 4,000. A wedyn, mae gyda ni peiriant newydd sy'n gwneud 18,000 bob awr nawr. Ond mae'n dal ddim yn mynd yn proper go iawn, so ni'n reit dan o'r full capacity to, ond gobeithio, pan mae hwn yn gweithio'n go iawn, y prosiect yn y dyfodol, bydd waffles bach gobeithio. Gawn ni weld. Rei bach? Ie, gobeithio. Ar gyfer marchnad? So, hotels, food service, wrth gwrs. So, os ti'n mynd mewn i'r gwestiau a gweld waffles bach ar y pillow, na yw'r dream, yfe? Wel, mae o'n breuddwyd yn dydi, a bydda rhywun yn breuddwydio'n felys iawn wedyn. Rhys, pob dymuniad da, diolch am ddod i fyny ato ni efo'r cynnyrch yma, blasus dros ben. Da ni'n rhoi sylw gymaint o'r cwmnïau yma ag y gallwn ni sydd yn y neuadd fwyd, ond nesaf da ni'n mynd draw at y ceffyla. Yn y dosbarth i'r ebolesu yn yr adran ec, mae'r tensiwn yn cynyddu yma, ac Hugh Reid brydfa ti'n gwndwn sydd efo fi. Dyn ni dod at derfyn y dosbarth yma, a dyn ni jyst yn aros i John Welsh y beini a tynnu nhw fewn. A wedi, dwi hawn yn byti. Nathan mewn yn gynta. So, Nathan Say eisiau dod fewn yn gynta, Bryn Carnau y Gwylio'r's gift. Michael Cobley nawr a Niall. Claire Pierce Morgan yn drydydd.
Catrin yn bedwerydd Hugh. Dwi'n siŵr bydd hapus iawn efo hynna. Ys da ni di... Ori. A ni'n mynd am dwy balamino, matcho i gilydd fyna yn ddewyll yn o gynt ail, ond yna hapus o hwnna. Ond... Achos, wa bach o ei sortod o gyfyn hyn. Wel... Achos mae pob un yn siarad ti fas, beth ti'n meddwl o bole so and so, beth ti'n meddwl am hwnna. Ond pam ti'n gweld nhw yn y flesh, prynu yma fe. Achos mae lot o sioe wedi bod, wel, probably fan hyn heddi, mae nhw gyd wedi dod ebyn i gili. Yn y rhai o sioe lleol, ti ond gallu ennill beth sy'n erbyn ti yna fe. So... Wel, dyna'r llinell... Dyna'r gosodiadau. Fel ag y mae y beiriau Mr John Welsh wedi gweld nhw. Ac... Mae fe... So wedi tywys i bowler hat. Ti still yn treial o gofan ti'n ail neu? Y gyntaf hyn o bryd, Bryn Carnau Glory's Gift efo Nathan Sage. A gwaed arbennig yn hwn. Wrth y march Croeso Gladiator. A moyn nhw troi nawr ar ei ochrau. Ww, tensiwn. Wel, drosodd eto, mae... Oedd yr un y tri cynta, mae wedi gofyn i'r tri cynta troi. Bod e lle gweld nhw o'i ochrau. Wel, mae'r drydydd yn cael golwg go lew gyda fe hefyd. Odi. Wel, mae'r het wedi diosg. Ac Nathan Sage, Bryn Carnau, Glory's Gift, yn mynd ar wobr gyntaf fan hyn i'r ebolesu yn yr adran ec. Clas neis yna, pob parchu'r... Yn ail, Michael Cobley. Ac yn drydydd, Claire Pierce Morgan yn dangos o ran Ben Orchard. Nathan, congratulations. Thank you very much. You look over the moon. Yeah. We don't really have days like this, and it's homebred filly, so we are over the moon. And not just homebred, home produced. Home produced, homebred, yeah. No worries. And there's a bit of good breeding in this one. It is, yes, yeah. Only back to yourself there. Well done, Nathan. Thrilled to bits for you, and I'm sure the family here, they're all here. I've seen them earlier on. They're all here somewhere. Good, well, congratulations. Thank you very much. Da iawn. Thank you. Llongyfarchiadau mawr I Mr Nathan Sage. Bryn Carnau Glory's Gift yn ennill y dosbarth i'r ebolesu yn yr adran ec. Nodyd i'ch atgoffa chi fod datganiad gan Lywodraeth Cymru ar Facebook newyddion S4C. Rwan ac fe fydd yna grynodeb o'r datganiad yn y bwletin newyddion ar S4C tan am 10 munud I 1. Da ni'n darlledu yma o faes y Ffair Aeaf tan 10 munud I 1 a da ni'n mynd at y gwartheg nesaf. A mae'r beirniad dau brwt yn agosáu at benderfyniadau yn yr ail ddosbarth heddi i'r bystych yn osbarthiadau y beef ifanc, y baby beef a Denley Jenkins sydd yn gwmni fi ar gyfer y dosbarthiadau yma. Mae ei weld fel se fe wedi wneud I benderfyniad a mae'r wobr gyntaf mynd I Tecwyn, ddyn ni'n meddwl agosydd I nawr. Mae wedi mynd am yr un trwma yn y clas yma nawr. O fore teg mae wedi wneud o'n cyson drosto I gyd o fore teg a lled yn I bartole. Dreuliodd dipyn o amser yn dod gyda'r eidon ma ar y pen. Oedd e'n edrych yn spel yna fe. Ac ar hyn o bryd mae'r garden goch yn mynd I nebo Llanrwst ar ail wobr yn mynd i'r Alban I Stirling. Maen nhw wedi cael ffair lwyddiannus yn do. Maen nhw wedi cefnogi ni dda o'r edrych. A dyna ni y penderfyniad wedi I wneud. Wedi wneud, odi. Llongyfarchiadau mawr iawn felly I Tecwyn Jones a'i eidon Scarlett wedi mynd â hi. Denley am y tro, diolch yn fawr. Diolch yn fawr. Noddir y rhaglen hon gan Coleg Glyllifon, rhan o grŵp Llandrillo Menai.
Noddir y rhaglen hon gan Coleg Glyllifon, rhan o grŵp Llandrillo Menai. Croeso nôl i'r sied foch, a mae yna gyffro yma, achos mae Glyn Davies y beirniad yn agosau at benderfyniad ym mhencampwriaeth y pare, y prif bencampwriaeth, a mae'r beirniad answyddogol wrth yn ochr un dal, Rob Rattray, yn agosau yma. Mae fe wedi bod yn edrych yn graff iawn a lot o'r peirau yma. Mae'r pitrin, mae wedi bod mas fan hyn nawr yn cerdded biti. Mae fe mewn yn y cornel fynco nawr efo'r moch Penti Parklan on. Myrddin James bu ar pitrins yn y ddwy gorlan, dwi'n credu. Ie. A mae'r beirniad draw fynco nawr efo Penti Park. Mae da fe glas anodd iawn dden ni'n gweithio ti. Mae yna amrywiaeth, mae yna foch Saddleback, mae yna foch Cymreig a'r Petrins. A'r Petrins, ie. Mae da fe... Go'n i weld nôr le mae'n mynd i fynd am y Petrin mwy o siapus, neu mynd i fynd am y mochyn mwy o traddodiadol a tabach mwy o fraster arno fe. Wel, tro diwetha ni yma. Cig oedd e tol? Ie, yn hollol, a braster sy'isiau wedyn. Ie, dden ni'n gweud yn fe, ond na ni ddwrnod fe sy'n benderfynu. Mae lawr i'r beirniad. Ond mae wedi bod yn edrych yn graff iawn ar y Petrins hefyd, so... Myrddin James yn illodd y ddwy y brif wobr tro diwetha ni yma yn 2019, felly... Mae fe efo Brynley Davies fyna nôr moch mwy o seis da fe fyna. A hynna'n bar bach neis. Ydy, par bach neis iawn ei gilydd ydyn. Dwy gilt bach neis. Na, mae un wedi sbaddu a un gilt sy'n na, fi'n gweld nawr. Dwi'n gwybod, dwi'n mynd i ofyn os oes gennych chi ffefrynnau. Da chi wedi dweud yn barod o ran safon personol, falle mewn mwy o fraster ar y Cymraeg, ond... Ie. Mae fe'n... Yn wedi bod allan, oedd o'n gyflym iawn yn penderfynu ddoi, a mi ddaliodd ni allan gwbl o weithiau. Do fe. Sydyn iawn, ond... Mae da fe glas mwy anodd fan hyn nawr yn oes e? Oes, yn hollol. A mae fe'n mynd i sio o'n un yw e. Di. A sio i di, a mae'n gyfle i werthu'r bridiau hefyd, a dangos y cynnyrch ar ei orau. Ydy, war y teg. Ydy di. A mae yna griw yma. Di'r moch ddim falle'n cael gymaint o sylw ar prif gylchoedd, falle, ond mae'n neis gweld y niferoedd ar ei fyny. Ydy, a wedais y tîm, mae yna niferau mawr o moch. Mae'n dod gryfach yn y bob blwyddyn. Teulu Davies fan hyn, pen lan, mae wedi gollwng allan eto. Ie, mae'r rhai nôr, dden ni'n gweithio, mae yna twtch bach o Petrin yn rhai nhw wedi croesi efo Cymraeg. Ti'n weld y patches bach di ma arno nhw. Ie. So mae Cymraeg cross Petrin falle byddai'r rhain, ti'n weld, yn y fe? So mae yna braster a'r cig efo ti fyna, yn y fe? Mae'n mynd o un pen i'r llall, mod i gollwng hynna allan, a wedyn mod i diflannu'r pen draw na wan. Le mae fe nawr, gwed? Efo James... A efo Petrins yn cornel, to Myrddin James yn cornel yn co. So ni'n ddyn betio, dwi'n meddwl, falle mae'r Petrins, so ni'n mynd... Mae yna rhifau'n cael ei sgrennu lawr fi'n credu nawr, so... Neu tan tynnu rai agosa iddi allan, falle i gael un golwg arall, neu di penderfynu. Dwi beth yn gwybod. Mae di gadigon amser. Mae fe'n cadw pawb i feddwl, mae'n niwe war y teg ddo fe. O, coni. Pwy sy'n mynd i fyna i? Sbwn ni, lle maen nhw'n mynd i fynd? Mae'n cadw i gardiau'n agos i'w frest tan yr eiliad ola. Andrew Davies, Llanon, felly neu Myrddin James. Fi'n mynd gwybod, fi'n mynd gwybod. Co'n i weld nawr. Yes. Nage. Co'n i, am i Ela, efe? I'r Cymreig? Ie. Wan, wel ie, wir. Na ni. I Lithfaen. Yes. I Hugh a Hela Roberts. Ie. Brif bencampwyr y pare, 2021. Ie, da iawn. Par bach neis iawn o foch Cymraeg. Chwarae teg iddyn nhw. Oedden nhw'n gwenu ddoi, fydd na wenu heddiw. Bydd. Chwarae teg. Ond gadwodd ni feddwl, ynddo fe, ond falle edrych ar y cil wobr ma fe, na pam oedd e'n mynd ôl ymlaen i'r cornel. O'n i weld nawr. Pwy sy'n mynd i fynd ar gil wobr. Ie. Mae'n res i ar y Petrins. Da fach o, da ni weld, beth sy'n mynd i ddigwydd gwed. Wel, gwych. Dwi'n falch dros nhw, maen nhw wedi bod yn cystadlu a maen nhw'n deulu hoffus dros ben ac yn brwd iawn efo'r moch ma. Adi. Cwmni oink, wrth gwrs. Ie. Reit. Maen nhw'n mynd trwy'r drefn fan hyn. Mae'n awr gwed. Na, i'r cornel rhwle, le maen nhw'n mynd gwed. Maen nhw'n mynd at Davies Llanon, fi'n credu. Andrew Davies. Ie, chi go reit. A chi mynd bell o'ch le. Andrew Davies o Llanon yn cipio'r gil wobr yn bencampwriaeth y pare. Rob, diolch yn fawr am y cwmni chi. Diolch i chi. Diolch yn fawr.
Wel, am ledd ni'n cael fan hyn ynghylch y gwartheg heddi, ynddo fe. Wi mewn cwmni da yn arsylwi ac yn gwylio'r cyfan Denley Jenkins. I ni'n mwynhau yma Denley, ni'n cael bore bach da. Mae straw yma, mor belled, wedi. A gwartheg o safon, mae'r crowd yn dechrau ymgynnull yma hefyd, mae yna bobl dychryn yn dod yma. Gweld y stoc o dweud y gwir. Yn union, ac i ni yn symud mlaen nawr at dosbarth arall i'r eidonau, i'r bistych, a mae'r pwysau'n cynyddu, mae rhain nawr, wel, o gwmpas y 400 kilo, lan i rhyw 420 kilo, ac eidon pert iawn fan hyn efo Geraint Jones o Strad Meurig, ger swyth yno yma. Ori, Geraint, Rocky, maen nhw'n gweld o. Rocky, fel yma pawb yn ei nabod. Ie. A Rocky'n dod i'r Ffair Aeaf blynydde, ynddo fe? Odi, mae'n dod o salwi, bore teg, a mae'n dod â un neu ddoi bach yn i cadw diddordeb mewn i'w gyrru. A fe sydd ar eidon trwma yn y dosbarth yma, nawr mae'r eidon yn 424 kilo. A fewn 1 kilo i fod dros bwysau fel yfyrin. A mae fe'n eidon pert iawn yn dweud? Odi, bore teg, odi. Yn gywir, yn llawn cig. Odi. Ond i chi'n disgwyl i fe fod yn reit dew ac yn reit weddus, achos mae Geraint yn gweithio i gwmni sydd yn gwerthu bwydydd. Mae siw'n cael e'n chip. Mae siw'n gael e cost preisio. O, garantid, garantid bod e. Odi. O, naw ar y teg, mae fe... Odi, edrych yn dda i gyfer y teg. Yn ei gwaith da, mae wrth i fod fan hyn. Yn mwynhau hynna'n wedyn ni. Odi. A dau brwt sydd yn cael nawr y gwaith o feirniadu y dosbarthiadau mae i'r gwartheg ifanc, i'r gwartheg beef ifanc, y baby beef. A mae wedi cael bore prysur, ond mae wedi gwneud gwaith da hyd yn hyn. Mae 40 fan hyn to nawr, licio ni'n dewis, jobyn anodd nawr i gael y cyntaf fan hyn to fyd. Wi yn gweidon Geraint, mae rhaid i wych. Odi, wara teg. A maen nhw wedi teithio o bell i fod yma, wedi teithio lawr o Swydd Efrog, wedi teithio o Fryste hefyd, y teulu Cheeker, mae'r Everats yma. O ie, ydy. A wedyn mae yna un yn gymarol leiol o Llanelwedd. Ydy, Tisha, Llanelwedd. 4 eidon, werth chweil fan hyn nawr. Ydy. Allwn ni weld 2 brwt y beirniad yn mynd o gwmpas i waith. I'ch atgoffa chi, mae'n amaethwr, mae'n cadw defed, yn cadw gwartheg wrth reswm, gwartheg limousin a glas Prydeinig ac yn gontractiwr hefyd, yn gontractiwr amaethyddol. Felly mae fe'n ddyn prysur. Odi, wara teg, odi, a mae'n neud y job mae gwerthu lloi bach ifanc potensial. Show potensial, Show potensial, mae wara teg yn neud good job yn ei wara teg. Fel arfer, mi fydde fe fan hyn yn y cylch yn dangos, ond eleni yn cael swydd arall a braint arall. Fel i chi Denley wedi gael wrth gwrs, fan ni'n sôn am hwnna'n gynharach. Yr eidonau yma nawr yn mynd am dro gwmpas y cylch mwyn i gweld nhw'n symud. Eisiau gwneud siŵr bod nhw'n iawn ar eu trad ag ati, a mae hwnna mor bwysig yn Denley. Mor bwysig yn wedi gyda ifanc, mae nawr, a dwi'n mynd i ddala'r pwysau ymlaen y blwyddyn nesaf yma, a bod nhw'n cerdded yn deidi nawr yn fe. Ond wara teg, clas bach dan ar ofryn. Geraint yn cael chydig bach o drafferth ar hyn o bryd i gael ei eidon neu gerdded y ffordd mae eisiau fe wneud. Rockstar, yw enw hwnna, ond mae wedi mynd. Mae'r bawd i fyny. 2 brwt y beirniad bore yma nos barthiadau'r beef ifanc wedi wneud i benderfyniad. A'r garden goch yn aros yn lleial. Yn mynd i Tisha ger Llanelwedd Denley. Ie, eidon cyson iawn a teidi iawn o'r deg, smart iawn de. Ac unwaith yn rhagor, mae'r beirniad wedi sticot yr un math o anifel, wedi stico at i deip, wedi stico at anifel sydd yn gywir, yn siapus. A mae hwn unwaith eto yn ticio bob bocs yn hynny o beth. Eidon arbennig, Denley. Eidon dafnad o'r deg, ori. So bydd hwnna'n... bydd e'n danger, fi'n meddwl, yn y shortlist ar y diwedd. I chi eitha reit, achos mae'r bencampwriaeth i ddod nawr nes ymlaen, y bencampwriaeth i'r eidonau. A wedyn mi fydd yr eidon buddigol yn mynd mlaen yn erbyn yr heffer buddigol. Felly mae yna gystadlu gwych i ddod fan hyn ynghylch y gwartheg drwy'r dydd. Felly dewch nôl ato ni nes ymlaen. Noddir y rhaglen hon gan Coleg Glyn Llifon, rhan o grŵp Llandrillo Menai.
Noddir y rhaglen hon gan Coleg Glyn Llifon, rhan o grŵp Llandrillo Menai. Roedden ni'n dal yma yn y shed foch. Mae Glyn Davies y beirniad wedi camu nôl yn berniadu y gystadleuaeth i'r moch unigol. Y prif bencampwriaeth mai ar y funud. Yr moch wedi bod allan. Rob Ratri a fi wedi bod yn cadw llygad o bell yn dod, Rob. Oes na benderfyniad, ti'n meddwl? Oes, mae fe nôl efo'r prif stiwad yma. Fi yw'n siŵr, ti'n bod, falle bod efo'r Peter yn trwyn. Mae wedi mynd nôl ymlaen hwnna sawl gwaith. Wedi gollwng ddwy Beithrin Myrddin James allan ar hwch o'r par buddigol gen Ela. Ia. Ydy o'n mynd i gadw'r gwch yn wastad drwy roed un i'r Peitrin a un i'r Cymraeg? Falle. Neu falle, wel, fi'n gwybod beth yw. Rhaid ni weithio i weld nawr. Ni welson ni. Ond mae'n agosau fi'n credu. Ni welson ni hwch Ela Roberts llithfaen allan a oedd un chwip o hwch. O, lyflu. O'n i'n gweithio ti, weles i'r rhych a lawr i chefen i'n dangos bod yna lot o gig arni. Dymder o gig ar y loen, ti'n bod? Ie, hollol. Dwi'n meddwl bod yna mae'r sylwebydd wrthi'n gyhoeddi. Nath o dipyn bach o ddrama allan o'n i'r tro diwetha, dwi'n meddwl. Ela i weithio. Dwi'n meddwl mae, y dwbl. What a take. Braf iawn. Hugh ac Ela Roberts o Lythfaen yn cipio'r gwobr unigol yn ogystal ar dwbl yma yn y Cylch Moch. Ie. Na, mae'n giltyn fach neis iawn. What a take. Mi fi'n adwnsio a strydoedd Lythfaen heno. Mi fydd, ac yn y tafarn mae'r ddefyd. O, fydd. Rhad cofleidio yma, chwarae teg. Hugh ac Ela fyna. Un efo'r saddleback ac un efo'r Cymraeg, ond y Cymraeg sy'n mynd â hi. Ia. Nid i ganddo nhw waith cario gobrau adre. Bydd. A llanw cwpanu. O, da ni mai helpu, da ni. I cei bod ni'n gweud gwyd yna, ni. Dicau beth ni'n wybod ydy. No then, beth sy'n digwydd nawr, gwed? Mae'r Gwylio'r yn mynd i fynd. O, rydw Annes yn dofio yn i'r cylch at mam a dad. Y plant yn rhan fawr o'r busnes foch efo nhw. Ware teg. Yn wedi gweld nhw'n dangos. Mae'r Gwylio'r yn mynd te. Na ni, mae'r ogyn fach dod i gael llun, lyflu. Do, neis iawn ydy. A mae Hugh mewn nawr. Mae Hugh yn brathu fewn wan. Eisiau colli allan. Fydd o'n cymryd y clod, oedd o fod i sticio fo i sadl bach. Reit, ewch yn i weld lle mae'r Gwylio'r yn mynd. Dwi'n rhagweld o Petrins, fydd ei siŵr o lle. Mae'r Petrin fach draw yn coe fe, go'n i weld nawr. Eiddo i Myrddin, efe? Na, gen ôl i fan hyn, mae'r beirniad yn edrych nawr. A mae'n drawt y Myrddin James o Langeitho am y Cil Mawrth. Ie, wir. Myrddin James, pencampwr llynedd. Yn gorau setlo am y Gwylio'r lenni. Ie. Dyna ni, y Gwylio'r yn mynd i Myrddin James. O Langeitho. Langeitho Sir Ceredigion, dwi'n bwysig iawn. Dyn hollol, yn ymwneud ag yn neud yna. Rob, mae wedi bod yn bleser cael eich cwmni gyda'r Cylch Moch a chi'n help mawr i fi. Diolch yn fawr i chi. Diolch i chi. Ymlaen i'r ebolion blwydd yn yr adran ec y Merod Cymreig Teip Cob ac Hugh Reid sydd yn gwylio'r cyfan gyda fi fan hyn. Dosbarth, neis cael gweld pawb yn ei gilydd eto. Mae fe'n. Dim yr i rhannu tro yma, mae rhif bach yn llai David, ond ar y cyfan, mae quality eitha da yma. Wel, John Welsh yw'r gŵr bonheddig sydd yn cael y fraint y feirniadu yma. Brydfa New Gap, ochred Dolgelle. Ac John wedi symud o Fanceinion i fyw yn Dolgelle i'r rhedeg gwesty'r ship. Ac yn boblogaidd iawn yno. Ceffil cynta newydd fynd fyna o Kent. So, maen nhw'n dod o bobman i Llanelwedd yna fe. Ar un beth fan hyn, dyw'r rhif ddim mor gryf yn y pethau blwyddi yma, a wastod mae pobl yn dangos swclod yn rhwyddach yna fe. I gadw ebol blwydd, mae rhaid chi gadw mewn a ffeidio fe. Mae'n gostus. Wel, dyma Dorian Lloyd yn dangos ar ran Richard Morgan. Mae ni ceffil Richard o Llambed. Dorian yn goswr heb i ail. Dim yn aml mae Richard yn rhoi nhw mas i cael ei produso, so either mae fe'n fusu sar we yn ei waith bob dydd, a mae Dorian, even though mae gof yw Dorian, mae'n siŵr mae'n cael yr amser sa'i yn gwybod. Ceffil Palomino arall. 1-9-6. Panter yr Gold Rush wrth y march
Rohedydd Golden Joey ac allan o boddgoed i'w licio up. Felly, os ni... Ei frawd yn gynharach. Do. Ei bol mowr fan hyn, flwydd. Ei bol cynnar, dyn ni'n meddwl. Just yn gael un anodd i setlo. Rhaid troi mas yn arbennig. Dumbles dancer, fatha march Dumbles envious grandera, ac allan o coeden Donatella. Yn danso wedd e'n lle rhedeg. Sanne Gwynion yn blaenllaw fan hyn heddi, clas ma to, David. Palomino arall. Maes llwch air pyr. Un arall gen wrth y march Rohedydd Golden Joey, ac allan o maes llwch Miss Dynamite. Do, fydd Hugh yn lwcus cymydog fi, Hugh Jenkins CPA Brohedydd. Dafydd Hughes fan hyn nawr o Tregaron. Cors Caron styd, wel Dafydd all ddiw ei fi yn lleol. Credu mae producer yma fe, dim fe sy'n berchen hwnna, David, neu? Shamrock Lake Wild Hero, dyfodnogaeth John Arnold. Y march Brynseia Nod Mayday ac allan o Abercypyn y Wild Honey. Felly, dyn ni wedi gweld pob un yn trotian yn unigol ac dyn ni'n edrych ymlaen i weld pwy fydd yn cael ei dynnu fewn. Mewn pa drefn y fydden nhw'n cael ei dynnu fewn yn fan hyn yn yr adran ec, y dosbarth i ebolion blwydd. Wel, dyma ni wedi cyrraedd y foment fawr ynghylch y gwartheg yn osbarth y bystych ifanc, dosbarthiadau'r biff ifanc yn i'w. Wrth i ni chwilio am bencampwr y bystych yr eidonau. A wy'n credu mae'n chwilio am ei ail oedd e, neu ail neu drydydd oedd e'n gynharach, achos mae dau brwt y beirniad Denley Jenkins wedi'n twyllo i gyd. Oedd e'n gwybod ni iawn, dwi'n meddwl, pwy oedd yn mynd i fynd â hi. Ie, oedd e'n mynd i newid o rownd yn fan hyn, nawr oedd e'n gwpla fan hyn, nawr dwi'n mynd gwybod. Eidon Tisha sydd yn y safle cyntaf hyn o bryd, ynddo fe? Ie. Tisha sydd ddim yn bell iawn o Lanelwedd. Dim, na di. Mr Bond yw enw hwn. Mr Bond. Odi. A mae hwn yn eidon smart iawn, glas Brydeinig. Cyson iawn o gwedig gwir. Os rhywbeth fydde, mae'n matcho'r heffer gyniau fyna. Oedd. Yr un... A falle bod hwnna'n cyfen i feddwl e hefyd. Oedd falle ni. Ond ble mae'r garden goch na mynd i fynd. Mae wedi gofyn i'r styward iddo draw. A nawr mi fydd e'n mynd ati i roi llaw ar y pencampwr. Ond pwy tybed, pwy sy'n mynd i fynd â hi. Gofyn e. A dyna ni wedi mynd i fferm Tisha, Llanelwedd. A Caryl yn... A Caryl yn mynd ar gil wobr. Llongorchiadau mowr iawn i Caryl a'r teulu hefyd wrth gwrs. Ond y garden goch yn aros yn lleol, yn aros yn Llanelwedd. A llongorchiadau i'r teulu cyfan a'r ferchog. Denley, diolch yn fawr iawn i chi am eich cwmni. Iawn, pleser. Well, Ryan, llongorchiadau, congratulations. A local winner, you must be over the moon. No, I'm very pleased with him. I love the bullock and he's done us proud today. What's the story behind him? Homebred? Homebred, yeah, and we bought his full brother here 5 years ago and he was bang on the weight, 425 kilos, a red roan, so it's a nice moment for him. He is a tremendous... Hello, he's a tremendous steer, isn't he? No, he's a nice steer. Got high hopes now to go up against the heifer. Can you do it? Can you go all the way? We'll give it our best shot, won't we? You're in it to win it now? Yeah. Llongorchiadau, pob luck. Good luck. Thank you, Ryan. Wel, mae yna gynnwr fa criw di hela man yn Neuadd Garcas, achos mae'n arwerthiant gynta'r dydd, ac o'n blaen yn Iwan, mae'r pencampwr yn y carcasau sengl. John Richards ebyg i Cymru'n cadw'r cwmni fi. Mae'n bwysig y dwylan boced ar gyfer hwn, John. O, di, bydd y llaw dim dim mas o'r boced nes bod y gibl wedi mynd lawr ar hwn, fi'n ofni. Mae'n wedi bod yn gwerthu sawl un yn barod am dred eitha resymol, ond dwi'n credu bod nhw'n cychwyn. O, di, dechreuodd e off yn go dywel me, ond chi gweld, mae fe wedi twymo yn ystod yr hanner awr diwetha, fel ni wedi cyrraedd pwynt yma nawr, ble mae'r pencampwr o flaen i nawr yn cael ei gwerthu. Mae'n wedi cychwyn y byd ar 500 pint. Mi oedd yr wy'n cyffredin, nid o'n ei mwy cyffredin te yn gwerthu o gwmpas y 100 hanner 200 yma.
Odi, a chi'n gallu gweld mae'r budiau mynd lan o hyd. Mae hwnna'n rhywbeth da i ni fel Ffair Aeaf. Fe'n dangos faint o anrhydedd yw e pobl i prynu'r pencampwyr yn y cystadleuaeth. Da ni fewn i 4 ffigwr. 12,500 ar y funud, mae'n hedfan fyny wan, John. A mae o'n chwip o garcas hefyd. Mae'n carcas werth i weld fe. Chi'n gallu gweld, mae dal yn cynyddu o ran y budiau. Wedi mynd dros y 2,000 nawr. Dwi'n meddwl mae o gwmpas y 2,000, oedd yr un yn 2019, felly da ni wedi chwalu record yni. Dwi wedi mynd yn dawel. Yna ni, Lewis Roberts, mae wedi prynu sawl oen, ond mae wedi cael y pen campwr. Di, a war y tegi, mae'n cefnogi'r Ffair Aeaf bob blwyddyn, a mae'n dod nôl bob tro. Mae hwnna'n dangos bod y cig o ansawdd bod yn dod nôl a hefyd, dangos ar anrhydedd sydd dod gyda prynu pen campwr allan o'r cystadleuaeth yma. Ac yn mynd lawr i Gaerdydd i gyflenwi rai o westau mawr, y brif ddinas hefyd. Di, a chybod, mae hwnna eto yn rhywbeth dda iawn i ni. A chybod, mae'n dda bod yn sefyll yn Gymru hefyd, a bod pobl yn gallu prynu'r cig yna yn Gymru. 2,200 yn bris mawr, ond mae o'n fwy na jyst y pris yn dio, mae o'r enw hefyd. Yr enw. Ond mae'n rhaid cofio, chybod, mae fe cystadleuaeth, ond chybod, dim hwnna yw'r tred fe, ond mae hwnna'n dangos beth mae rhywbeth yn cael ei gwrthio. Eithriad ydi ond e. Ie. Ydyn ni'n mlaen yr carcas gyda Gwylio'r sy'n nesaf wan. Oen Beltex eto. Odi, os o'n i'n cofio nôl, oedd hwn bach yn llai o maint, ond bydd yn ddiddorol gweld sut mae'r bids yn dod mewn amdano hwn. Mae'n rhyfedd ddim ond cychwyn ar fil fan hyn. Maen nhw wedi cael danedd mewn i eto. Do. Eisiau di'n dewri gychwyn yn does? Byth moyn bod y person gyntaf ar sawl lan. Na, goes yn hollol. Esgob, mae o fyny efo'r... Mae hwn yn mynd am fwy o bris. Odi, mae'n mynd am fwy o bris. Chi'n gallu clywed y gynulleidfa mynd i deall nawr. Ar ei gilydd. O, iesgob, Dafydd. Na rwy'n wedi colli allan ar y pen campwr, felly maen nhw'n neud fyny ar yr Gwylio'r. Ond maen nhw dal yn mynd y fydd. Dal i fynd, fydd nhw'n nad handolig. 3,700. Fi ond deud yn byd. Wy'n trio chwilio bwys wedi prynu. Tair 1,700. Chwarae teg iddi. Mae'n abod ei gwaith ond mae gan i bwcedu dyfynion iawn chwarae teg iddi. Wel, da, a mae'n peth da, ond mae hwnna'n tipyn o bris am carcas. Iesgob, Dafydd wedi chwalu pris y pen campwr. Tair 1,700. John, oedd i'n fraint bod yma yn y gwmni di'n gwylio yna? Wel na, a diolch yn fawr i chi, ond mae hwnna wedi bod yn rhywbeth i weld ydy. Do'n ni'n ôl i weld y para nes ymlaen. Gret, diolch yn fawr. Diolch, John, a pob lwc efo'r gwaith. Diolch. Cyn i ni ymuno sy'n newyddion Ystod ar gyfer datganiad y diweddara Llywodraeth Cymru. Diolch yn ei gael y diweddara am y tywydd ac fe gawn ni hynny yma yn fyw ar faes y Ffair Aeaf gan Ffyr. Prawn da i chi. Wel, mae'n brynhawn cymylog fan hyn yn Llanelwedd, ond ar draws gweddill Cymru rhywbeth tebyg i wi. Mae'n bosib bydd ambell ysbail brafiach ar draws y gogledd neu'r gogledd ddwyrain. Rhywfaint o law man yn bosib dan y cymylau mwyaf trwchus, a welgymedrol o'r gorllewin a'r tymerydd uchan rhyw 10 i 12 Celsius. Heno, mi fydd na lawn symud ar draws y wlad, felly'n codi lib a gwyntog am gyfnod. Y parhain wyntog dros nos, ond y glawn clirio gan adael cywodydd. Y tymerydd isa heno rhyw 6 i 9 Celsius. A parhain gywodlyd wneith i fori ar y cyfan hefyd. Gallai'r cywodydd yma fod yn fwy gaeafol erbyn diwedd y dydd wrth i air oerach yn cyrraedd ni. Y tymerydd ucha fori yn cyrraedd rhyw 6 i 9 Celsius. Felly tywydd digon cymysg ar y ffordd. Diolch i ti, Llyr. Diolch am y tywydd hyd yn hyn heddiw, mae hwn ddelfrydol. A ti wedi cael cyfle fel un sy'n dod i'r Ffair Aeaf am y tro cyntaf? Ti cael blas ar beth ti wedi weld hyd yma? Do, wel yn hyfryd i wedi gwir. Mae'r tywydd yn helpu'n amlwg. Gwisgo digon cynnes, fel maen nhw'n dweud sy'n tywydd gwael, dillad gwael sydd, ynddo fe. Ond na, mae wedi bod yn gret cerdded o gwmpas, gweld beth sydd yn y ffair fwyd, ond hefyd o gwmpas y stwnden eraill. Mae nhw'n rhywbeth go dda beth yma. Ardderchog, oes yn sicr, ac mi fyddwn ni'n parhau i ddod ar cyfan atoch chi pan fyddwn ni'n ôl yn darlledu efo chi rhwng 2 a 4 y prynhawn 'ma, ac mi fydd 'na brynhawn
iawn, cyffroes iawn wrth gwrs, mae yna un arwerthiant wedi bod, ond mae yna sawl arwerthiant eto i ddigwydd y prynhawn yma. Felly ar ôl y newyddion am nesaf, mae'r S4C dwch yn ôl ato ni am ddau. Noddir y rhaglen hon gan Coleg Glyndllifon, rhan o grŵp Llandrillo Menai. Prynhawn da chi oherwydd pryderon am amrywiolyn newydd y coronavirus, fe bydd holl oedolion Cymru dros 19 oed yn cael cynnig trydydd brechiad Covid. Fe ddaeth y cadarnhad hwnnw yn ystod cynhadledd newyddion Llywodraeth Cymru ychydig funudau nôl. Fe fydd y trydydd pigiad ar gael 3 mis ar ôl yr ail, ond mae'r Llywodraeth yn cydnabod y bydd hi'n her i fedru brechu cynifer o bobl mewn cyfnod cymharol fyr. Dyma sylwadau'r gweinidog iechyd Eluned Morgan. Mae'r rhaglen, fel mae hi ar hyn o bryd, eisoes yn un eitha cymleth o ran brechu, ond wrth gwrs beth i ni'n neud nawr yw i ailwampio hwn gan sicrhau y bydd byddin newydd o bobl yn gallu dod i'r adwy'n helpu ni gyda'r sefyllfa yma. Mae rhai gwahoddiadau eisoes wedi cael ei estyn i bobl i ddod ymlaen. Rhai ni wedi mynd i ganol rhagfyr eisoes, ond mi fyddwn ni'n galw ar myfyrwyr, mi fyddwn ni'n galw ar Llywodraeth leol. Mae lot o drefniadau eisoes mewn lle, ond bydd y rhaglen yna yn cael ei datblygu yn ystod y diwrnodau nesaf. Y gweinidog iechyd Eluned Morgan ac fe allwn ni glywed rhagor rwan yng nghwmni ein gohebydd gwleidyddol Catrin Haf Jones. Cynhadlen newyddion bwysig iawn heddiw, Catrin, dwedwch rhagor wrthon ni beth yn union ddwedodd y gweinidog.
Wel, y tôn gofalus iawn yn sicr Elis gan y gweinidog iechyd Eluned Morgan a hefyd Dr Jill Richardson, sef y dirprwy brif swyddog meddygol i Gymru sy'n arwain ar y rhaglen frechu. A hynny yn anochel wrth gwrs, achos mae nifer o bethau ni dal ddim yn gwybod am yr amrywiolyn newydd mae Omicron. Gath ond i ddarganfod, os gofiwch chi nôl dydd Mercher diwetha yn swyddogol a hynny yn ne Affrica. Un peth ni yn gwybod o'r dystiolaeth gynnar yw i fod yn lledaenu yn sydyn iawn, ond beth yw ei effaith ar rheini sy'n cael ei effeithio ni dal ddim yn gwybod. Oedd Eluned Morgan yn sôn am rhai o'r mesurau sydd wedi cael eu cyflwyno eisoes yng Nghymru o ran hunan ynysu. Os oes rhywun yn profi'n bositif i Omicron, mae unrhyw gysylltiad agos i fod i hunan ynysu am 10 diwrnod nawr. A hefyd y newyddion ar dros nos bod newid i'r rheolau mewn ysgolion uwchradd a cholegau a phrifysgolion bod myfyrwyr i fod i wisgo mygydau o fewn ystafelloedd dosbarth ac ar goridorau lle nad yw hi'n bosib ymbellau'n gymdeithasol dan do wrth gwrs. Mae hynny wedi cael ei groesawu gan undeb prif athrawon yr NAHT, ond cwestiynau hefyd, a dyle fe fod yn mynd ymhellach, a dyle fod camau pellach mewn ysgolion cynradd. Mae yna gwestiynau hefyd, a dyle ysgolion fod yn cau yn gynt yng Nghymru cyn y Nadolig. I ni'n deall bod y trafodaethau hynny yn parhau ag undebau a awdurdodau lleol, ond dim penderfyniad wedi i'w wneud ar hynny eto ta beth, ond yn amlwg mae'r trafodaethau yna a'r cwestiynau yna yn parhau. Oedd neges gref gan Eluned Morgan ynglyn â'r Nadolig, wedodd hi bod angen i bob un gymryd gofal wrth gymysgu dan do dros y Nadolig, achos bod yna risg uchel o ledaenu'r feirws a y perygl yn hynny yn amlwg, ond bod hi'n rhy gynnar i weid a fydde unrhyw fesurau llymach yn cael eu cyflwyno rhwng nawr a Rhagfyr y 15. Ac o ran y cynllun brechu, bwriad i ehangu a chyflymu hwnnw, ond cydnabyddiaeth bod hi yn mynd i bod yn her. Ie, cydnabyddiaeth yn sicr bod hi'n mynd i fod yn her i gyrraedd yr argymhelliad newydd mae gan y cydbwyllgor brechu. Wrth gwrs bod pob un nawr fod cael yr ail dros ddeunaw fod cael yr brechlyn ychwanegol o fewn 3 mis. Dyna'r nod gan Lywodraeth Cymru hefyd wedi cadarnhau heddi bod nhw yn anelu at hynny, ond mae yn swnio'n her arbennig i gael popeth yn ei le. Eluned Morgan, fel glywon ni'n y clip na'n blaenorol, yn sôn am byddin o bobl i ddod at ei gilydd i wireddu hyn, ond yn sicr mae yna her a dim targedau eto chwaith. Felly dyna faint yr her i chi, Elis. Catrin, diolch yn fawr iawn i chi. Mae ymgynghorydd Ysbyty'n dweud y dylai theatr canolfan y Millenniwm orfod cau oherwydd nad oedd rheolau Covid yn cael ei parchu gan ymwelwyr. Yn ôl yr ymgynghorydd sydd ddim am ei wenw gael ei gyhoeddi, roedd y rhan fwyaf bobl wedi tynnu mygydau yn y theatr ac roedd yna besychu mhob man. Mae rheolwyr y ganolfan yn dweud bod diogelwch yn holl bwysig a'i bod yn cydymffurfio â'r rheolau llywodraeth a chanllawiau yn y maes perfformio. Yn Lloegr, mae'n hanfodol unwaith eto i wisgo mygydau mewn siopau ac ar y drafnidiaeth gyhoeddus oherwydd pryderon am amrywiolyn Omicron. Eto mae rheolwyr rhai siopa'n rhybuddio bydd hi'n anodd gorfodi cwsmeriaid i wisgo mygydau. Mi alla fferyllfeydd gael ei defnyddio i ehangu'r cynllun brechu, a bydd Boris Johnson yn dweud rhagor am hynny yn nes ymlaen heddiw. Mae rhai pobl yn dal i fod heb drydan yn dilyn storm arwen dridiau ers i honno daro. Yn ôl SP Energy, doedd gan 450 o gwsmeriaid ddim trydan yng Ngogledd Cymru bore yma, ond roedd y difrod gafodd ei wneud y gweitha ers 15 mlynedd gyda'r gwyntoedd yn cyrraedd dros 90 milltir yr awr mewn mannau. Mae yna rybydd y bydd pobl sy'n cadw anifeiliaid yn sylwi cyn hir bod yna brinder milfeddygon. Yn ôl Coleg Brenhinol, y milfeddygon llawfeddygol, does dim digon o bobl yn dewis dilyn gyrfa yn y maes hwnnw, bod mwy yn cadw anifeiliaid o ganlyniad i'r pandemig. Mae Milfeddyg ym Mhen y Bont wedi dechrau cynllun mentora wrth geisio denu rhagor o bobl i faes gofal anifeiliaid. Mae teulu Llanc fu farw ar ôl syrthio Magalwf yn dweud bod nhw'n falch y bydd mesura diogelwch yn cael ei cyflwyno yn ei enw. Roedd Tom Channon, oedd yn 19 oed, wedi disgyn oddi ar wal 70 troedfedd. Fe fydd y swyddfa dramor nawr yn dechrau cynllun i geisio gwneud gwyliau yn fwy diogel yn yr ynysoedd oddi ar arfordir Sbaen. Fe fydd Merched Cymru'n gobeithio cymryd cam arall at rowndiad terfynol cwpan pêl-droed y byd heno, ond fydd hi ddim yn gêm hawdd. Ffrainc fydd y gwrthwynebwyr oddi cartra ac maen nhw ar frig y grŵp. Mae Cymru wedi bod yn chwarae'n dda hynny, gan giro Gwlad Groeg o 5-0 nos Wener.
a phob dymuniad da iddyn nhw. Wel, dyna ni am y tro, fe fyddwn ni nôl hefo rhagor o newyddion ychydig cyn 2. Cofiwch hefyd wrth gwrs am y brif raglen newyddion am hanner awr wedi 7, llawer mwy o mateb i'r cynhadledd newyddion heddiw. Tra bod tîm y Ffair Aeaf yn cael hwyfach tan 2, da ni'n treulio'r awran fach nesaf mae rwan ar S4C yn Llanelli, gyda chryw prynhawn da. Pnawn da i chi, croeso cynnes iawn i chi ato ni unwaith eto. Rhaglen ola mis Tachwedd yn diw'r flwyddyn ma'n hedfan. Yn diwe, mis bach arall a byddwn ni'n canu calendig, Sian. Isio dechrau marfer nawr yn dos e? Dyma beth sydd â ni i chi heddi. Ie, o'ch chi'n gwybod bod y nifer o bobl sy'n dysgu Cymraeg ar gynnydd, wel, gen i wybod pam nes mlaen. Bod hi dal yn dymor yr Hydref, mae Ieuan yn paratoi at y Gwanwyn nesa. Gewn ni wybod pa dri pheth sy'n bwysig i Arwel Evans o Frymberian Sir Benfro. Catherine fydd yn hythrawes ffitrwydd heddi a bydd angen bach o bwysau arnoch chi heddi. A Clecs y Catwalks da hiw ffasiwn i heddi. Dyna chi raglen heddi, croeso i Pnawn Da. Ond ni'n dechrau gyda'r meddyg plant Dr Celyn Kenny. Siwt i Celyn? Helo, neis i weld chi, chi'n iawn? Iawn, diolch. Nawr, i ni'n mynd i ddechrau gyda diweddariad o ran Llywodraeth Cymru. Maen nhw'n gweud nawr falle bod eisiau i blant uwchradd i wisgo mygydau yn dilyn yr amrywioli newi yma. Cam doeth, ti'n meddwl?
Fi'n credu bod e'n rhywbeth synhwyrol a doeth iawn. Mae'r plant ysgolion uwchradd yn ymwybodol o y feirws hyn. Maen nhw wedi bod trwy amser rili caled dros y blwyddyn diwetha gyda'r clo mawr, goffo gwneud gwaith ysgol o adre. A fi'n credu os rhywbeth, byd nhw'n just yn falch bod nhw'n gallu dal dod i'r ysgol. A os mae gwisgo mwgwd yn meddwl bod yr ysgol yn aros ar agor dros cyfnod y gaeaf, dwi ddim yn peth gwael. A fi'n credu bod y plant yma lot fwy call na ni'n rhoi than we give them credit for. Maen nhw eisiau normality, maen nhw eisiau cael rhyw fath o nadolig normal, felly gobeithio bydd nhw jyst yn gryndo ar Mark Drakeford a'i athrawon wrth gwrs, a stico at gwisgo'r mygyda. Dwi ddim diwedd y byd. Na, a mae ysgolion yn fwy ymwybodol nawr hefyd yn dyn nhw o lles iechyd meddwl plant yn ogystal â iechyd corfforol nhw, dyn nhw? Ie, yn union, a fi'n credu na beth sy'n mor dda bod y plant yn mynd i'r ysgol nawr a gallu cael y cyfle i wneud hyn. Achos ni'n gwybod bod iechyd meddwl, problemau iechyd meddwl, un ym mhob 3 bron nawr gyda rhyw fath o broblem. Hyd yn oed y plant ysgolion gynradd ni wedi gweld cynnydd. Dim wythnos yn mynd heibo, neu chi ddim yn clywed rhyw stori erchill bod plentyn wedi dioddef o rannu iechyd meddwl. A fi'n credu bod yr ymwybyddiaeth yna, mae fe'n rhywbeth really positif. Ni'n well nawr am siarad amdano fe. Mae lot o waith yn cael ei wneud o fewn ysgolion, lot o waith positif iawn o ran lles plant. A fi'n credu jyst cael bod yn ymwybodol, cael y plant i siarad, fi'n credu bod e'n rhywbeth ffantastig sydd wedi gwella dros y blwyddyn diwetha. Ie, sicr, un peth positif yn dweud wedi dod o hyn i gyd. Nawr te, mae yna lwythi o feirysau byti, mae'n eia, a ti ma'n codi sylw i pethau eraill ar wahân i coronavirus, ynddo? Os. Nes i gweld tweet yn ddiweddar gan un o'r paediatricians hyn sy'n cael ei adnabod dros y byd i gyd, a wedodd e tro cyntaf mewn 15 mlynedd oedd wedi wneud virus screen. So, yn paediatrics, ni dim just yn edrych am coronavirus, ni'n edrych am popeth, achos ni mae'n trial ffindo reswm i ddim roi'r plentyn ar antibiotics, pam ni'n meddwl taw virus yw e, a mae llwythi ohonyn nhw. So, y tro cyntaf ni yn ei yrfa o 15 mlynedd, oedd wedi gweld plentyn yn positif am 5 virus, a dim un o'n nhw y coronavirus. Waw. So mae jyst yn dangos mae lot o virusau mas na, yn enwedig plant sydd ddim Covid-19. So jyst bod yn ymwybodol, bod pethau arall o amgylch ni. So dim just be ni'n gweld ar y newyddion. Pa fath o bethau nawr ten, ti'n modd, achos mae plant, pa ma nhw'n yr ysgol, wrth gwrs, maen nhw'n dala pethau wrth ei gilydd yn dyn nhw. Ond pa fath o broblemau ni'n gweld? So, tymheredd uchel, mae hwnna'n rhywbeth really arferol. Fi'n gweld gymaint o plant oedd yn gorau high temperature. Mae'n bwysig trio ffindo ffocws y temperature, yr tymheredd. Felly, tymheredd uchel, peswch. Mae pawb wedi cael rhyw plentyn yn peswch yn ei gwyneb nhw dros yr wythnosau diwetha. Doler gwddf, ac wrth gwrs hefyd diarrhea and vomiting, so doler rydd a chwydu. Nhw yw'r pethau ni'n gweld gan amla, a llawer o feirysau gwahanol yn achosi'r 4 symptom yna, a llawer mae croesi rhwng y feirysau yma fyd yn digwydd. I ti wedyn sy'n gweithio yn A&E yng Nghymran, ar ba bwynt ddyle falle rhieni'n feddwl mae eisiau fi fynd i A&E nawr? So, fi wastad yn dweud, os mae tymheredd gyda'ch plentyn, mae'n iawn os mae'ch plentyn yn iawn. Ond os mae tymheredd gyda'ch plentyn, mae'r plentyn yn llipa, mae'r plentyn, chi ffili cael unrhyw synwyr mas o nhw, neu maen nhw'n dechrau cael, mae lot o plant yn cael ffits pan mae'r tymheredd rhy uchel, dyna lle mae rai chi boeni. Dyw tymheredd dim wastad yn rhywbeth drwg. Mae'n dangos bod y corff yn ymladd y feirws neu beth bynnag sy'n mynd mlaen yn y corff. So ewch o ran eich plentyn. Pethau arall mae'n chi cofio yw os chi'n meddwl bod y plentyn yn glas o rownd y gwefusau. Os mae rash yn dod lan, chi gyd i clywed am os chi'n mynd ar darn o gwydyr, os dyw rash ddim yn diflannu, mae hwnna'n red flag, please ewch i A&E. A just mynd, chi sy'n nabod eich plentyn gorau, mae rai chi cofio yna, ac wrth gwrs babis sy'n heb cael unrhyw jabs, so enwedig yn y mis cynta, yn y 2 fis cynta, unrhyw tymeredd mewn babi, please, dewch nhw i A&E. Ond peidiwch a mynd i'r A&E os ydy e'n rhywbeth eitha bach, achos chi ddigon busi, cerwch at y meddyg teulu, neu at y fferyllydd falle. 111, lot o wybodaeth i gael ar y we, Healthier Together, fi wastad yn sôn amdano fe, ond mae fe'n darn o technoleg ffantastig, lle chi'n gallu cael meddyg teulu
o'ch cartre chi ar y we. Lot o wybodaeth na. Jyst byddwch yn synhwyrol. Obviously, os chi'n poeni, please dewch i weld ni. Ond please, pidwch dod am rhyw peswch sydd wedi bod na 4 wythnos a maen nhw jyst yn pigo fe lan to. Neu dod mewn a maen nhw'n bod yn sic a wedyn maen nhw'n rhoi'r bug i ni. Ni'n meddwl, diolch yn fawr. Ie. Byddwch yn synhwyrol, a nes ti daro'r hoelen ar ei phen fanna pan ddwedais i chi sy'n nabod eich plentyn chi ore. Ac os nagyn nhw'n iawn yna, i chi gwybod wedyn, yn reddfol pryd i fynd â nhw. Ni wastad moyn cwrdd â pobl newydd. Ni wastad moyn gweld chi yn ei ni, ond ni'n brysur iawn ar y foment. Wel, cwestiwn nesaf fi, mae'r ddolen wedi bod ar y sgrin gyda llaw, ond nhw'n mynd i holi. Ti'n barod am y geia nawr? Yn yr ysbyty? Fi ffili aros, Dafydd. Fi'n mor excited. Wel, yn ymwneud beth ti wedi gweud heddi, fi'n siŵr gobeithio fydd e ddim yn eisiau chi. So gewn ni weld beth fydd yn wythnosau nesaf yn dod ta. Lyfli gweld ti fan hyn. Mae'n neis dy gael di yma gyda ni'n studio. Neis bod yn y studio, ddim yn yr ysbyty. Ond ti'n gweithio heno? Fi'n gweithio am 4, so dewch i weld fi yn y gwneud. Gobeithio gei di noson dawel. Ac fel arfer, wrth gwrs,